Right, nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. It's a new month, a new week, kwa Kathama ka Wendo. Nĩvo ĩndĩ ngwenda kũũthokya officially, o tondũ twĩkaa kĩla Wakatatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Kathama ka Wendo, kĩla kũkĩaa kwambĩa saa 4 nginya saa 6 ũtukũ katĩ. Wĩ nakwa Auntie Carol, na nakwathie kana ĩndĩ ngakũetea ataalamu kĩvathũkany'o, nĩ kana ũkethĩa nĩmaendeea na ũtũelesya, maendeea na ũtũsomethya, na kũtũmanyĩthya maũndũ maingĩ meũkonia mĩtwaano. Vaa nĩ na ala avĩvĩthye kabisa. Ala nũkaa namo vaa na ala avĩvĩthye mĩtwaanonĩ, ũkethĩa nĩmonete maũndũ maingĩ, nĩmavĩtĩlĩte maũndũ maingĩ, na mena a good experience. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩndĩ ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo mbĩte Auntie Carol. Nĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa 7, ũla mwei wa mbevo. Ũũ nĩw'o mwei wendaa andũ maketũngĩanĩa. Mwei wa mbevo, lakini ĩndĩ nĩenda kũũthokya, ndũkambe ũlike ĩvulanĩ, ĩkala ovu, kana wethe mũovula no sawa, bora mwĩthĩ mwĩthukĩĩsye na mũsyaĩĩsye, ti sawa sawa? Mĩtambonĩ ĩsu ya Mũtongoi TV. Karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtwambĩlĩlya na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna mũeni, na nthĩnĩ wa studio e vaa, na twĩkwatĩa nake etwa Reverend Jackson Musya. Reverend Jackson Musya, labda aingĩ menyu nĩmamwĩw'ĩte, nĩmamwĩsĩ, lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩngũmũthokya nĩ kana etambulishe, tũmũmanye nesa, tũmanye aumĩte ngalĩko syĩkũ, na ĩndĩ twĩthĩa twĩkwatĩa nake nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Kathama ka Wendo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Iwe wĩ mũthokye mũno wĩ kĩoonĩ kyaku kana TV-nĩ yaku, twĩ Facebook, twĩ YouTube, kũu kw'onthe nĩtũkwatĩkana. Kwoou ĩndĩ tũatĩĩe vala ũtonya ũtũatĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩla tũkĩte nakyo nĩ kĩseo na nĩ kĩvyũ, nĩ kya kwaka mũtwaano waku na wakwa, mũsyĩ waku na wakwa. Karibu sana. Thank you. Reverend. Yes. Karibu. Thank you so much. Kũũ Mũtongoi TV. Thank you, thank you. Ya mũno. Nĩnathokeka. Ĩĩ, nĩwathokeka. Yu tũtavye, tũelesye Reverend nũũ, aumĩte va, nũndũ nĩ ĩvinda yaku ya mbee kwĩthĩwa nthĩnĩ wa Kathama ka Wendo. Okay, kwa masyĩtwa nĩtawa Reverend Jackson Mutinda Musya. Kũsyawa kwitũ nĩ Kĩĩmanĩ, kũndũ kwĩtawa Kavĩanĩ. Na kũtũa yu nĩtũaa vandũ vetawa Mũkalala. Mũkalala yĩ va? Mũkalala no kũu Masakũ, by the way, opposite mũjinĩ, Kĩĩma Cross. Oh. Kũu vaa twambaa kũthea mwanda, tũkathi kwa mũnene, Reverend Kababu. Oh. Kanisa yake na tũyambata we. Oh. Ti vaasa, by the way, on your way to Misakwani, lakini no vakuvĩ vaa. Ĩĩ, vetawa Mũkalala. I've been there for now 2 years. Nathamie vo before nathũkũmaa AIC DCC ya Kasinga. Kasinga nayo yĩ ngalĩko syĩkũ? Kasinga nĩ wendete na mũtitũnĩ. Oh. Actually, area ĩsu ya Tumba. Ĩĩ. Na yu watwawa va? Noka kũu 2023, nalika DCC nzaũ. Yĩtawa Bomani, yu yĩtawa Miwani. Ya split. So specifically right now, nĩthũkũmaa ĩkanisa ya AIC Kenya Israel. Aya. Opposite o vaya KMTC. Manza. Kenya Israel. Wow, this is great. Yeah, this is great. Kenya Israel. Huku vakuvĩ naku. Nakuja. Nakuja nyumbani. Welcome, welcome, welcome. Aya, sawa sawa. Nyie naũthokya mũno, nĩ kana tũkwatane naku nthĩnĩ wa Kathama ka Wendo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ta kĩthĩo twambĩĩa na mboya na maandĩko, so ĩndĩ kangũnenge mwanya ũsu nĩ kana ũtũtongoesye. Okay. Tũvoye ĩndĩ. Wĩ Ngai mũseo, ũla ũkomanasya andũ maku. Wĩ na kĩeleelo kĩseo kya kũmataa, kũmaathima, na kũmatethya, Ngai witũ. Na kũũtethya nĩ Yeova mone wendo waku na ũĩkĩĩku waku mathayũnĩ moo. Session ĩno mĩathime, na andũ maku ala movĩkĩwa nĩ ũvoo ũũ nĩmaathimĩke me vala kw'onthe maĩ. Taĩwa na wĩkathwa. Na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto twavoya na kũĩkĩĩa. Amen. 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 Asante. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa mĩtaanĩsyo mũtwaanonĩ. Tũmanye kyo nĩ kyaũ kĩkũete mĩtaanĩsyo mĩtwaanonĩ. Aĩ weew'a twĩ na Reverend Jackson Musya, kanisa wake nĩ ũvongenĩ wa Kenya Israel AIC, si ndio? Yes. AIC Kenya Israel, ĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩndĩ vau nĩvo ũtonya ũmwĩthĩa mavinda ala wĩ wĩanĩ wa Ngai. Na ũndũ ũũ no wa Ngai, mĩtwaano yambĩĩisye nĩ Ngai mwene. Ĩndĩ nĩkyo kĩtumi twĩ nake vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩneenea ĩũlũ wa mĩtaanĩsyo mĩtwaanonĩ. Andũ makatwaana o nesa mendanĩte, yaani wendo wĩ mwingĩ kabisa, mayĩkalany'a nesa, lakini ĩkavika vandũ ũkethĩa yu no mataanĩisye. Ĩkavika vandũ, Reverend, ũkethĩa, yaani aĩ twĩonany'a wĩ nthĩ ĩngĩ. Yaani tũikwĩtĩkĩlana maũndũnĩ. So, kĩu nĩkyo tũkũthi kũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũmanye kyo nĩ kyaũ kyambĩĩasya syĩndũ ii, na tũtonya kwĩka ata nĩ kana tũkatũngĩĩa mĩtwaano yitũ. Thank you. Ũmũnthĩ nĩosa approach different from what I've heard andũ maineenanga kũndũ kwingĩ. Na ndi mwai mũno, tũtũmĩa small psychology. Yes. Lakini ĩvuku ya Timotheo wa mbee, kĩlungu kya kelĩ, ini thoughts, nĩnaneenanasya na andũ vandũ. Kĩlungu kya kelĩ, mũsoa wa 8, wa 9 na wa 10. Maandĩko mangĩ measya ta ũũ: Kwondũ wa ũu, nĩenda aũme mavoyae kĩla vandũ, makyũkĩlya moko matheu, vate ũthatu na ngananĩo, na aka no ta ũu, meyanakavye na kwĩvw'ĩka ngũa imaĩle, vamwe na wĩnyivyo na kĩlĩko, ti na nzw'ĩĩ mbokothe, na thaavu, kana lũlũ, kana ngũa sya thooa mũnene, ĩndĩ mevw'ĩke meko maseo, o ũndũ ũmaĩle aka ala maumbũlaa kũmũkĩa Ngai. Nalilikana nakwona nzw'ĩĩ mbokothe. Let's do this, eh? Andũ mangĩ measya yĩla andũ moka mavoya. Ĩla kwoka kũvoywa. All right? Ĩla kwoka kũvoya. The idea is kũvoya nĩ ibada. Kũva tũneena ĩũlũ wa service. Na yĩla vokwa service, ve ũndũ aũme melo behave, na ve ũndũ aka mele kwĩka ata, melo behave. Kwona kũvoya kũla kwa kawaida yu. Ti ũthaithi yu. Oh, no. Na ũthaithi ũsu w'onthe, ũthaithi w'onthe nĩ mboya. Nũndũ ũndũ wa mbee, ĩla wathi ũthaithinĩ, wĩlye mũĩmi, vai mũĩmi ũendaa mũũndanĩ ate na wĩkwatyo kana akaketha. Kwona kũthi ũthaithinĩ nĩ kũvoya. No kũvoya. Ĩndĩ kwĩ mbathi, twasasya, "Amen." Syo mboya isu. Ĩĩ, no mboya. Kũla kũvoya proper, tũvoyaa. Na ĩndĩ ona wumya, no kwĩka ata? No kũvoya. Nũndũ wĩna wĩkwatyo wa kana Yeova wamũthũkũma nũkũkwathima. Ĩĩ. Na ĩndĩ nũndũ mboya Yeova nũneenaa naku ndetonĩ, ĩndĩ ayĩka ata? So service, by the way, nĩ a whole prayer session. Wow. Taking different forms. No. So, ĩla aũme na aka mathi ũthaithinĩ, andĩko ma Ngai measya aũme mokĩlye moko aa moo. Mokĩlye moko matheu. Yes. Are we together? Na maimũkĩlĩlya Yeova, easya, "Ndikwenda vethwe na ngananĩo, kana vethwe na kaũ wa mũthemba o na wĩva." Weta asu matheu, moko nĩ meva? Nĩ kũthamba na kĩw'ũ? I will kũkũelesya. Oh, elesya mi. I will kũkũelesya. Elesya mi. Na tũyĩwa namo aka, kwĩvw'ĩka kũla mevw'ĩkaa, methi na wĩting'o. Mathi na ndaĩa. Wĩse kwĩthĩa the object of their coming ti kwoneka ũndũ mailyĩ. All right? Now, in psychology, there are two things. Men and women to differ in two things. All right? Men differ to women generally in regard to things. Yes. Aũme maendaa kwa things. Aũme na things. Things iu sya moko. Yaani syĩndũ. Ĩ, syĩndũ. Na nĩsyo syĩndũ imanipulatiawa na moko. Makwatya moko. Yes. Kĩla maandĩko mangĩ mekwasya, tũthi kwa Ngai na moko matheu. Nĩ kwasya kana maũndũ onthe ala twĩkĩte na moko aa, wĩse kwĩthwa nĩ maũndũ maseo na ma kwaĩla. Aka gravitate towards relationships. Okay? Now, that's the main difference. Yes. So observe kĩ, ĩla mũndũũme, look at this house. Look at everything here. Apart from your body and your soul. Maũndũ maingĩ vaa mekĩtwe na kĩthito kya moko ma aũme. Aũme, you are right. That's the truth. Nyũmba ĩno kuma yenzwa nthĩ, mavia mauma kware. Ala onthe matumie simiti, simiti wekwe uchukuzi wa kila aina. Aũme maĩva? Ethwa paĩ mũndũ mũka na ala matũteaa chavati. Chai. Ma chai. Chai na madondo. Lakini langi wa kũnwa, sijui sya stima syĩkĩwa, sure, system icio syonthe tũkwona syendee, nĩ moko aa ma aũme meva? Asu. Asu. So this world has been made through the hands of men. Now, when men do this, methwa maimantha kyaũ? Mbesa. Mbesa is a means to something else. Maũndũ aa onthe mũndũme ayĩka, avika o vandũ, ũndũ oselele, methwa maimantha significance. We! Ndaĩa. Ye nimejua leo. Ewe, significance. Umeweza make. Nayo ala mateka ata? Don't worry, I'm coming. Okay. Ameweza kufanya nini? Ameweza make. Anaweza make. So, every invention, every innovation, my name is somewhere. Nĩ nũndũ enda kwĩthwa e significant. Many of them in their own eyes, nimeweza. Wengine in the eyes of their wives. Mama akasya, "Yee, my husband is able, has done it. My man is well able." Nũkwenda kwĩthwa e significant methonĩ ma syana syao. Syake. Kyo kĩtumi mathũkũmaa mũno. Aũme ala aseo mathũkũmaa mũno maimanthĩa syana syao syĩndũ nzeo. Kaĩ no wĩsĩthĩa amwe mate aseo. Ĩĩ. Maimanthĩa syana syao syĩndũ nzeo. I love that. Na mwana easya, "Ĩ, my father raised me up well." So things are important. Na mũndũ ũmwe nĩkwenda kwĩthwa e acknowledge nĩ community, kana nĩ wa contribute. Aka nĩ relationships. Nurses, wathi sivitalĩ, there's a big divide. Concentration ya gender differences ya nurses na doctors. Na doctors. Doctors, a huge percentage. Na kũu yu aka nĩmasomangĩte, almost 75 nĩ aũme. Surgery, doing things, na ala moko. Walilikana? Ala moko. Aka ala me nursing ni almost 90%. Aka, women. Nursing. Ĩĩ, because women gravitate towards building relationships, caregiving, and what have you. Na ndikwasya kana asu nĩ mawĩa mavũthũ, kana imelo vũthwa. No tu, they have not been monetized well. Aũme metha advantage nũndũ mawĩa maingĩ twekie earlier on, they were monetized. Wesa kwĩthwa no maĩvĩke. No maĩvĩke. So unfortunately, mawĩa maingĩ ma aka, nũndũ mathũkũmĩkaa kũya ĩtina, mathaĩ maĩvĩka ũndũ kwaĩle. Alright, lakini yu mayendee kũĩvĩka. Mĩsala ndĩendee kwongeleka. Vandũ vangĩ ũtonya kwĩthĩa aka nĩ masukulunĩ, especially primary. I'm seeing, earlier on, nona aũme mosie primary school. Aũme aingĩ mũno. But now the things are changing. We have more women. I would say we have more women in primary school than men. And women are caregivers, women are teachers. And eventually it will also follow ona nginya high school. Because that's where women shine. All right. It is them. Yani, vala vatanekewa na politics. It is them. Oh, all right. Wow. So, mũndũ mũka no twĩka housewife, and she's okay. Yeah. All right. And mathika mũndũ asu onthe, normally, making friends, ngone mwaitũ, we women do that. Kundi syenyu mũthika mũndũ asu onthe, yes, aimantha mũndũũme mũseo na kũsyaa syana na kũsyea. What is a woman looking for? A woman is looking for security. Security. I have a good example. Na madam ũmwe twasomie Bible school ĩmwe. Nasomie Scott. Scott nĩ wa vaa Masakũ Mũmbũnĩ. Nĩmĩsĩ vala ĩ. Yu unfortunately ĩvindanĩ yĩu, ona yĩ somewhat, our sisters mauma Bible school, mena degree, kũandĩkĩka kwitũ makanisanĩ maitũ kwĩ vinya. Kwĩna mathĩna mũno. ACK, they are better. Catholics are very good. And so, madam ũũ, ũla nĩsyo twa graduate na twataanĩsya kĩla mũndũ athi kũla mũndũ wendaa. Ũla nĩsyo na nĩkwatye mwaini amanenga makanisa. Ndiye matatongoesya. It is coming, don't worry. Ngai nĩwe mũseo. Na yu mũthenya ũmwe namwĩthĩlaĩ vandũ aisomethya sukulu. Aisomethya sukulu, andavya nĩwasyokie university. Eke masters. Kana ya postgraduate degree ya education. Amkũlya ndiwĩka ũu nĩkĩ? Na lilikana tũithi Bible school waĩ na wĩkwatyo wa kana nũtwĩka pastor and what have you. Andavya nĩko nũndũ nĩenda ũmantha security. They worry. They worry. And things are really tough for women. O mũno. Because women tend to suffer from anxiety and worry. Kabisa. More than men. More than men. More than men. You see, in traditional marriages, mũndũũme tiwe waumalĩka akamanthe. Kũu maũndũ makalea ũsova mũsyĩ mailĩlwa mũndũũme. Lakini yu nĩmwĩyĩkalilye, let me tell you, who will you blame apart from yourself? Kĩmanengae stress. We see them maitũng'arĩa, kabisa, maishaini, lakini my friend, wanaficha. Yani. Wanaficha anxiety because they are not secure. All right. Kũu ona mayũkĩtĩwa. And of course, we are not secure. Ĩĩ. Ona mũndũ mũka no twawa nĩ njama, lakini ona mũndũ ũũ ndendete vandũ. He is going nowhere. O mũno. Nũndũ no worry. Nũkunĩte masavu ma today, tomorrow, and the day after tomorrow. Na teka syana. Teka ata. Na nginya ĩndĩ wesa kwona mũndũ mũka eyĩkalya, nĩ nũndũ source of anxiety yatwĩka aũme. Yu nĩweyĩkalany'a ndikeka ata, ndikatwawa. Ndikatwawa. Ĩĩ, lakini it is really hard for women. Yu mwĩlika katha, aũme makũthaũlika. Reverend, kwamba ũtũtavya ĩ, w'o mũtwaano nĩ kyaũ number one? Nũndũ ĩ, as you say, oyu, namba ĩla nene nĩ ĩla makwasya, "Mimi sitaolewa." Na mũtwaano, w'o nĩ, yani, nĩ wa lazima kana mũtwaano waĩle kwĩthĩwa? When you come there, twaĩle kwasya legally na socially, a marriage is a union. Ambapo asu makwatana, there are responsibilities, there are privileges, mũtonya ũkwatanwa. Mũtonya kwĩthwa nasyo nũndũ nĩmweka ata, nĩmwatwaana. Na ĩndĩ ve ona breaks mũtonya ũkwata, advantages mũtonya ũkwata nĩ kwĩthwa nĩmweka ata, nĩmwatwaana. Na kĩtumi nĩ kyu, mũndũũme ũkũmantha security, expect mũndũ mũka amũkathe. My man has come. Na nĩweka. Na mũndũ mũka, mũndũ mũno ũmantha significance, sorry. Enda mũndũ mũka acknowledge ĩ, kana nĩwĩkĩte. So that is the personal aspect ya marriage. Kana injamaa thi, enda kwĩnũka vandũ thi kwĩwa ĩ, you have done well. In a man's dream, yona ayayĩw'a lĩu nesa. Yona nyũmba yĩ mbũmbanĩo nesa. Yona aithokw'a kũya wĩ o nesa. Ayĩwa, "Yes, my man has made it. Take care of us." No nenga ĩtuvi. Ĩwe. Aũme mendete, rĩu tell me, let me tell you. Ũkwĩw'a we. Au ngaos nayo yenda. Au natũkĩte. Au ngaos yenda security. Au ti kaseo mũno. Au ngaos yenda security. Ũũ mũndũ ũmwe akamanthe. Amwete. Ti material. Ekwenda financial, financial no aspect ya material, nũndũ enda sya ũspend, na sya kwĩka, na sya future. Nũkwenda emotional security. Kwĩwa you look good. Kũtinda. Ai, wĩthĩe ngoo nĩ mbuu. Oh, yes. Happiness, happiness, happiness. Yu mũtani. My love. We. Yu mũtani syo ũlikaa va. Mũndũũme nthĩnĩ wa kũmantha significance, aimantha naĩ. Yu enda kwĩvĩthya mũka, "I am significant kũũ kwakwa." Either ayũkũnaa. Kana imantha significance, imantha mũndũ mũka ũngĩ ũnũmũkatha. Ũkũstroke ego yake. Na maũndũ ma mũthemba wĩva? Ũsu. Ũsu nũndũ enda ũmantha to be feared. Vaa maandĩko mangĩ measya bila ugomvi. Ĩla twathi kanisanĩ, moko aa ti ma ũkũnana, na ti ma ũvwana. Moko aa nĩ ma kũmũkĩlĩlya Yeova. Tena methe me moko matheu. Nĩwakwatya? Kwoou ĩkanisanĩ ti vandũ va kũvĩngĩsana. Makanisa maingĩ andũ nĩmavĩngĩsanaa. Na kwa weta, kwa tũtheesye-ĩ, ndeto ĩno yasya, ndisĩ kana Mbivilia yasĩtye kana na andũ meekie syĩndũ syoo, ĩkanisa yambĩĩa mũsyĩ. What does that mean? Thank you. Ĩkanisa yambĩĩaa mũsyĩ. Na kwasya kana vau nĩvo twaĩle exemplify qualities ila Ngai wendaa ĩkanisanĩ. O vau mũsyĩ, yaĩle kwambĩĩa va? Vau mũsyĩ. Vau mũsyĩ. Alright, kwĩ mũndũũme mũseo. Nũla wathi ĩkanisanĩ as an extension ya maũndũ ala me o vaa mũsyĩ. Ala me mũsyĩ. Kũu ethwa we nũmanthaa significance kwa kaũ, nĩ kenda wĩw'ĩke, nĩ kenda ũnengwe ndaĩa, we expect katavia kau ala moko ũkokĩlye kũya. Kaya, katavia kau ka nguma na ndaĩa na wĩtwaa o kũya. Kwĩyendeesya, ĩĩ. Ĩĩ. Asu na ala aũme meyĩemesya nzamanĩ nũndũ maikwenda uma. Ĩĩ. Nũndũ nake auma nũkwona nũkwaa. Oh, etũmĩa kya vinya, kya nguvu. Etũmĩa kya vinya. Ĩĩ, kũna kũmwe, makanisa amwe, ona nũtwaa pastor out. Kana pastor asingatie, asyoke nzamanĩ yĩva? Ĩsu. Ĩsu. Yĩmbe yĩ ya development, yĩmbe yĩ ya makundi, yĩmbe yĩ ya atumĩa. Lakini ũsu nĩ mũtumĩa mũsyĩ kwake wĩna mawĩkũ na mũka nũkũtavya. On the other hand, aka nthĩnĩ wa security. Nũkwatya. Yu mũndũ mũka atha vavikwa vaa. Ethĩa ũla mũũme wake ndatũetie. Na yu nĩwambĩa ũmantha attention nza. Nza. Eka kwĩthwa nũnũ. Ici nĩ material things. Eka nĩ kwĩthwa nũnũmũvũthya. Nĩsĩ wambĩa ũmantha nza, of course, ũ mũndũũme waku is no longer significant methonĩ mau. Maku. Maku. So, what happens now? Kyo maandĩko mangĩ mekwasya, esũvĩe. Nĩ tũsomo tũũ twasoma, kwĩyanakavya ona kwĩva, kwĩvw'ĩka ngũa itamaĩle, vamwe na wĩnyivyo, vamwe na kĩlĩko, nũndũ ndũkwenda kũ draw attention to yourself. Wĩsĩ, aka aingĩ ĩla nokũlya ĩ, wakũnĩwa simũ, assuming you're my wife, wakũnĩwa simũ ngũkũlya ũsu nũũ? Nothasya ĩ, no mũndũũme ũngĩ wĩanĩ. Na thasya ndikwenda wĩkũnĩwa simũ nĩ aũme. Many women will say you are insecure. But the issue is, mũndũũme nĩwamanya, mũndũũme nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa pattern recognition. Wona wĩkũnĩwa simũ nĩ aũme mayĩũkũna mana. Ũndũ nake nĩwĩsĩ aikũna. Naku wona wĩya simũ naku ndwĩsĩ nũkũna. Exactly. Nĩwĩsĩ, wona kũnanga simũ. Tene yu ũmalũka, ũilye ũndũ ĩ. Na yu ũmalũka, na nĩmakwene. Your husband immediately nĩwamanya o ũndũ ngũsũanĩa kana nosũanĩa, o namo nĩmekwĩka ata? Nĩmekũsũanĩa. Because he knows men. Ayu ngũkũlya Reverend ĩ. Kũthũkya ũvoo, yu wathi wili wĩ kanisanĩ. Now let me ask you. Yu ĩ, nũmalũke nĩilye naĩ, nũndũ mũsee wakwa ena fears. Kana naĩle kwĩkĩa nesa nĩ nake, kana naĩle kwĩka ata? Let me tell you, wĩ secure in your husband, you will not seek another man's attention. Now, you may dress to feel good. All right? But ndavye, ala ma dress yaĩ. O ũndũ wasũanĩa kũ dress yawa naĩ. Nĩ meana ma dress ya nũndũ they are secure in themselves. Na nĩ meana ma dress ya nĩ kenda ma attract attention. Lakini asu aingĩ wĩthĩaa nĩ mũndũ maybe ndena mũsee, maybe nĩ wa divorce, maybe. You know how many times nĩvĩngĩsaa aka marutinĩ, mbasinĩ, ana nthĩnĩ wa Nissan. Ona mũndũ mũka nũũ na amanya nũndũ nĩnĩsĩwe nĩ pastor. Ona thambĩa ũkĩlya ngũa kũũ kĩthũi. Nĩ na wĩthĩa ekĩte naĩ. We mbene. Ekĩa nĩ kenda a draw attention, lakini ndekwenda ũ draw attention ya kwa pastor. Nũndũ nĩwĩsĩ ngoonĩ ti ũseo. No wĩsĩ ti ũseo. And so, na yu aka amwe, nĩ ta methwa maimantha kũ monkey branch. Na ĩndĩ ũkũkũlya. Maimantha better options. Ndiũkũlya, Reverend ĩ. Nyie namantha better option nĩkĩ? What is lacking? What is lacking? There is the problem now. The desire for significance is a big pit with no bottom. The desire. Yaani, ĩĩ ĩima ĩliku. Ĩĩ ĩima ĩliku, ya kĩtulu. Ya kĩtulu. Ĩwetetwe nĩ Mbivilia. Ĩĩ, yĩte kĩtulu. It has no kĩtulus. Ĩtula ya Satani. The desire for security is a very deep hole without kĩtulus. Do you know why there are dictators? Most of them tend to be men who are pursuing significance. And so that desire ndiũsũw'a nĩ syana syaku. Your wife cannot fill it. You can only fill it. Only God can fill that hole. That desire for significance is God-sized. Nĩ size wa Ngai, no Ngai wĩanĩa. No Ngai wĩanĩa. Mũtenei, alasya, "You are my son." Ndakũnenga significance methonĩ make. Alasya, "You are fearfully and wonderfully made." Alasya, "You are made in my image." Ona you are significant. And likewise, thima yĩĩ ya katha security, it cannot be filled by a man. Utaacha huyo, uende kwa mwingine, uende kwa mwingine, because all men will fail you. Na wesa ũkwata mũseo nĩ kwĩthwa tamaa waku akĩta kũoleka. Etha nũkũa na nĩwa paniki. Lakini ethwa wĩna perpetual youth, you will never rest. Wĩmantha a secure man. It's impossible. Na nthĩnĩ wa kũla kũmantha, you destroy marriages, you destroy families. Una wenda kwĩthosea mũndũ ũngĩ, ũkamantha akala secure, ũkakũlasya aume moo meili ata. Asa nĩngwenda ũsu. Ũkosa mene. Ũkosa, ũthananga mũtwaano. So that desire for security is a big hole. Ayui. Nĩ thima yĩte kĩtulu. Ayu, Reverend. Yĩanĩwa no mũndũ kwĩtĩkĩla kana Ngai nũmwendete. Mwa Ngai nũkwendete. Nĩũkĩte vu nũndũ. And that is how you can even stay without getting married. Because God Na ti dhambi. loves me. Na ti dhambi. Ti dhambi kwĩthĩwa ũte mũtwae kana ũtatwaanĩte. It will not kill you, your husband has left. It will not kill you that you have divorced, by the way, because it happens. Na ni unfortunate. Because God loves me and that is enough. If you can believe that, no matter what people think or say, you can live on. Wa. Haya, mũsyaĩĩsya witũ. Jese nũkua ndeto isu. Nĩ ndito ũmũnthĩ. Wee, sitwaĩtwe, ilingisanĩtye. So nĩ cause, yeah. Cause ya divorce. Ati? Cause ya, like, one basic cause ya divorce nĩ maimaa mate itulu. Desire for significance, desire for security. For security. These holes are too big. Na ĩndĩ ũkũkũlya, Reverend, yu, for example, yu ngalĩkonĩ, twasye ngalĩkonĩ ĩla ya aka. Okay, eka ngwatanĩsye mũnthĩ. Nĩ kũmaanisha ve maũndũ twaĩlĩte kwamba kũsisya kana kũneenanĩsya twalike mũtwaanonĩ, kana kĩndũ kĩĩ kĩngũraĩa o twĩ o mũtwaanonĩ, nũndũ ethĩwa nĩnoonie mũsee wakwa na namwona sawa, na twakĩtĩkĩlana twatwaana, nĩ kyaũ kĩĩ kĩngĩ nĩsaa kwonela kũu katĩkatĩ ũkethĩa yu? Because change nĩkyũkaa, things that affect marriage, for instance, ya mbee nĩ changes. Big changes. Kana kasyawa. Oh, hapo, City blessing. Things will have to change. Nũndũ you are beginning to worry about this child's future. Yu mũndũũme mũseo, kani, I really sympathize with good men because watajituma. Kũu mũndũũme mũseo. Kujituma lazima, mũndũũme mũseo. Ethwa na kana. Nũkwambĩa ũsũanĩa, "What do I do because of this child?" Ethwa nũthũkũmaa, nũkwambĩa ũtindanga wĩanĩ. Na kana manthe map, plans. Ĩkenda save kwondũ wa kana keva. Kau. Kile kangĩ koke. Na kangĩ koke. Mũndũũme mũseo nũkuwa stress. Ekĩta kwatwa stress. Ekĩta kwatwa stress. Because he's worrying. Ĩsĩ, kĩla kĩtuma aume matindanga kũya nza ĩ kyaũ? Mainyuaa mũkũka na maũndũ asu angĩ. Nĩ kyaũ kyo? Nũndũ makũnie masavu, to pursue significance is impossible. Makĩta give up hope. Nĩngakwata wĩa nĩvike vaa. Ũndũ nĩtĩkĩlwe mũndũ mũka. Nĩngaea syana nĩsũvĩe. Namo mayaewa nĩ athe moo. Namo maĩwe nĩ ainya moo. And so ĩla implicitly makũna masavu asu ma kũng'aĩa syĩmanĩ isu ma accomplish kĩndũ. Mayona masũvĩe. Ite possible. They give up mapema. Ĩtikawa kũng'ang'ana o. Kũng'ang'ana, let me tell you, to remove him from there, atũke nĩ wong'ang'ana. Impossible. Kwoou aume asu mena yĩima yĩu, lakini instead of feeling it, masya, "I cannot do anything about it." Akĩto give up hope. Ĩtawa, nĩtokomete vau ũtee wa yĩima yĩu ya significance. Nĩ thĩ, lakini he'll do nothing about it. Vai ũndũ wĩka. And so, ĩla kwoka kana, a change ta ya mũthemba ũsu, marriages will be stretched. Na ĩndĩ yu mũndũ mũka labda nĩwĩkalaa mũsyĩ, nĩwatinda na syana ii, my husband is not available, my husband is not present, nũndũ e ũla wĩanĩ. E wĩanĩ. Na nĩwalekelwa syana syĩva? Isu. So no later yambe ũkwatwa nĩ stress. Ndũmbendaa, ndũmbũngaa, ndũngũlasya. Nĩ weka. Nake oka ma stress ma wĩa na ĩvatomeka, oka na mao kuma Masaku nginya Mũtitũ. Kuma Masaku na nginya wĩanĩ wĩvithe na kelele. Na ũwĩa akoma na boss wĩna makwani na ma issues. Ĩĩ, na andũ momantha kũmũveta wĩanĩ mamũvutithye. Kwĩla wavika mũsyĩ, mama ndesĩ, mama eonese sya kũea syana, na ĩndĩ ndũnaete lĩu, wĩ mũndũũme ata? Endaa ku, na ĩndĩ akwata simũ na WhatsApp, athambĩa ĩndĩ. Mantha tũngĩ kũya. Kwĩkũna, kwĩkũna, kwĩkũna ĩndĩ. Ĩla yesi yainenga ũme ala angĩ. Wa? That's one way of doing it. So those changes happen. Change ĩngĩ ĩtonya ũtuma kũvikwa vau nĩ labda infidelity. Alright, so ũtwĩtĩkĩle infidelity nĩ nthũku, ũlaalai nĩ mũthũku. Okay? Unfortunately, twĩ ndunianĩ ĩno. Kwoou mũndũ nũmanthaa kũsũsya yĩla yĩima na ndaĩa na nguma, ayumalũka nza, aikomana na mũndũ mũka ũkũnũmwĩa, "You are the man. It is you." Na kũya kũngĩ Who is like you? Atiaewa syoka vaa ũte na kĩndũ. Avika ikoti, zikosa na zikombũte, akamasajiwa, amba, "Welcome." Asya, "Vaa, I am significant." Ayĩthie mesa. Kũya kũngĩ ndiũtambũlĩka. Nake ngaosa thasya ĩmwe nĩ njamaa thĩ nĩ thũndũ mũsya nesa. Ĩtinda yĩkũlya ũvoo. Na nĩkĩ Reverend, weta ũla ũkweli. Nĩkĩ? Sasa, mũndũũme nũtwaanĩte, ndio? Nĩ sawa. No kwĩthe kwethĩa na issues, aumaalũka nza, ũweta, athi kwona o kademu kangĩ kũya nza. Gender parity, kana mũndũ mũka akaumalũka. Ĩĩ, kana mũndũ. Ĩũlũ wa mũndũũme ũsu ĩndĩ. Ehe. Ekala mbomina part ya mũndũũme. Ĩ, kyo nĩ kyaũ kyambĩlĩlya vaa kwake ũkethĩa nĩ kyasenzya, yu ndekwona ũsu wake ta mũndũ. Mũkamba asasya ĩ, ti mũkamba, mũsũngũ asasya, "Familiarity breeds contempt." Yale mazoeano yanaleta kĩvũthya. Nĩ mazoeano, aĩ twekala myaka 20, surely. Nimekuzoea. Na nĩnĩsĩ kĩla kapati kaku. Nimekuzoea. Ni ile tu, ile uso, ni ule mwili, ni zile tu, ni ile tu. Kũu taĩle kwĩka ata? Ũkandu ikazoeane, taĩle ĩka ata? Well, isu no issue ĩmwe. Mũzoeano nĩũvikaa vau. Na vala ve lũvika, ve mũndũ ũmwe wandaie na chuo kyaĩ kĩthũku mũno. Ũsu ndwandavisye. Na naĩ na pastor ũngĩ. Twaĩ tũnamba ũtwaana. Atwĩa, "Mbĩw'ei, inyw'ĩ mavasita." Wĩ o pastor na ndũtwaanĩte? Njaĩ nĩtwaanĩte ĩvindanĩ yĩu. Na nauma sukulu. Atũtavisye, ndekee. This is very dirty. Aisye, wamanyana na mũndũ mũka ĩ, na wĩvotya kyaa vau, na wĩkĩnyũngĩa, wonaa ata? Wĩw'aa ata? Ayu, nyie ko nesĩ. Ndaũmanĩte mũndũ mũka. Ndũthithia, nũndũ ũndũ ndĩsũria ngewa ĩko, ũku no wĩsĩ. Ũku no wĩsĩ. Kana ekĩta enda ũmũtata. Amwĩkĩa mũtiani. Ndavya, yu nakeekie nesa, nũndũ nakwa na nesĩ ũmanya nĩ mũndũ wakomanganga out. Yu ũsu wasya au. Naelewa immediately. Lakini na appreciate nũndũ wa ũla wenda kũtũmanyĩsya. Atwĩa, ũkakoma na ũmwe, na wĩnũngĩa, ũla, kĩla kĩndũ no ũtavya, na wĩkoma na ũngĩ, the same thing, na ũngĩ, the same thing, asya, syonthe nungaa ũndũ ũmwe. Ati. Sitakwasya kana ĩ. In short. Tukwona ta kĩseo. Ĩĩ, vaya nza. No, choki. Aka nĩ ya andũ ĩ. Nĩ ya syaisye maitũ atĩ. Kĩla mũndũ wonaa vaya nza akonaa ngania na ngania mekalaa nesa. Kava ke kana atwaiwe nĩ ngania ũsu, kana ke kana atwaie ngania. Nũndũ wonaa ta mekalaa nesa. Maybe ũkatũmwa mũsyĩ ũsu, ona ndũkoma ũtukũ. Ndũmanage, na plus asu nĩmatekie, nĩmamekĩa efforts to make it work. Of course, aingĩ makĩtaa kwĩthwa me sure. Tũmalũka nza, ethwa nĩ mwĩ na mateta, ko mwĩsa kumĩlya mateta. Mwĩumĩlya. Mũyũmantha o PR o nzeo. Na yo new environment nĩtumaa mateta mola. Nĩ va tũkĩte nĩ kana yu tũmanye, twĩsiasya yu, nĩ kyaũ kĩtuma maybe mũndũ aumaalũka nza, ambĩĩa kũthi. Nĩsĩ vau novo vesaa kũete divorce. Nĩwambĩĩa kumaalũka nza, nakwa nambĩĩa kumaalũka nza. Ĩũlũ wa mũndũũme ũsu ĩ, we na mũndũ mũka waku nĩmwaĩle kũeleanwa. Aisĩ kaingĩ aka, Reverend, methaa meka revenge. Aka ma revenge ya. Aka aingĩ mekaa revenge. Esa ona mũndũ mũka wendete nza, aingĩ methaa maika revenge. I don't know if it is true, nũndũ ona aũme yu nĩmekaa revenge. By the way, we have achieved gender parity. Makosokosonĩ yonthe, women are as much as men. Na kĩsũanĩo kya kwasya kana aũme nĩmo athũkangu, it is over. Yeah. It is over. Nĩwamatetea? Aũme, ande ti kũmatetea. Yu aka na makosokoso moo mekala ĩvinda ya Kibaki. Ĩvinda ya Kibaki ĩla kwaumĩlile corruption mbingĩ. Andũ maisye, "Tũyaona corruption yingĩvĩte ĩvinda ya Moi." Mewaĩ sya Kibaki syoneka syĩ mbingĩ yu nũndũ transparency nĩyumĩlile. Nĩyumĩlile. Accountability nĩyĩkie ata? Nĩyumĩlile. Nĩyĩthĩiwe. So, aũme matũaa na makosokoso, lakini ala metwĩe me mavithe maka. Maka. Ala maumĩlile nĩwe. Kote maumĩlile. Education, we have achieved parity. Lakini ona makosokosonĩ, we have also achieved parity. Mũndũũme na mũndũ mũka. Mũndũũme ũsu ũkumalũka nũndũ wa kũla kũsoea. Mũndũ weeyĩelewa. Ndumalũkaa nza nũndũ no kĩva. Okay. No kyu. Akĩtaa kwĩvanga ũndũ kwĩkala na mũka wao. Wake. Na nĩ andũ matonya ũkwatĩanĩa. Aimũtavya. Nake mũndũ mũka mũseo. Nũlilikanaa kana ĩ, aũme amo, aũme, men are more sight oriented. Men are very sight oriented. Kwoou nũtonya kwona mũndũ weekĩa ngũa, na akethũsũĩsya syĩndũ mbingĩ mũno. O nũndũ tũtindaa mũvĩlanĩ. Ĩĩ. Men are sight oriented. In fact, do you know who are the biggest viewers of YouTube? Guess, men or women? Men. So men. Naume. Ai. Yeah, metho. By the way, manenge metho ma nĩmatumaa, na nĩyu mũndũ mũka ũkũelewa kyu. Nĩ kenda tũkwatĩanĩe, ti tũya communicate. Yu aka maya maniu na mũnenge mati no mateka. Yu ethĩwa ĩ, ethwa mũndũ mũka ũndũ wumalũkaa nza ailyĩ, nĩwetela mũũme. Akamumĩlĩla ailyĩ ata? Aingũkũlya. Andũ mesene. Ĩĩ, andũ mesene. Nĩ kũ mũndũme na mũndũ nĩwoka na ĩlaa yake. Come on. Hey, do they do that? Andũ nĩmakwatĩanĩa. They do it. They do it. Which men? No, tu, Which men? Nĩ ta ũtwĩa yala tatu. Reverend, which men? Twĩ Kathamani. Twĩ Kathamani. Twĩ Kathamani. Nĩ ta wĩtwĩa yala tatu we. Twĩ Kathamani. Aũka na kasama. Ayũka na kamũthĩnzĩlo, ayũka na aũme, pe aũme kita kwasya mũno. Syĩndũ ila maĩlĩte kwĩka. It is possible. Reverend? Okay, ona vamwe na kwĩthwa amwe nĩmekaa, nũseo kũkekawa. Akamũmbanĩsya akamũtwaa out. Nake mũndũ mũka mũseo kũelewa what is happening. Nake ele kwĩvanga. Ũkesa kwĩthĩa ĩ. You see, let me tell you. Ĩla kanisa nĩtũũmatavya mekĩe ngũa na ndaĩa. Na mathasya my body, my choice. My choice, my dress, my choice. Nĩwaũmakũlya ĩ. Ĩsu wĩkĩaa wĩ mũsyĩ. Stocking mũtwe. Na ndera. Nĩwumĩlasya Masaku town we. Na ndera. Na sando ilĩ, blue red. Wetele mweneu oke aseũvĩte mũno kwaku. Na wili ata? Akuĩte kasama. Na wili ata? Akuĩte ĩlaa na wili ata? Yeah, oh. Yeah, something. Aikĩta kwĩthĩa appetite ithela. Change what you saw yesterday. Make it different. Change what you saw yesterday. Make it different. We all understand these are tricks we are playing with our minds. But they work. You don't tell a woman kana nĩwĩlye naĩ, ona ilye naĩ ũmwĩa ĩwĩlye o nesa. So the tricks we play. By the way, we know their tricks. I'm a woman, eh? Exactly. I'm a woman. Yeah. Na aka nĩma appreciate-aa, ona ũvĩtĩte ũu, ona ũkewa no mũndũ, you are smart. Ona mũndũ ũtesĩ. Na aũme nĩmekaa ũu, nĩmasyaa. Nĩmekaa ũu. O mũndũ ethĩa nzĩanĩ. Lilikana ĩla pattern recognition. No wĩsĩ, mambĩĩa kũneenea ũu, mecha mbeke. Let us continue. Ai, imagine, no ũvĩtĩlo, wana makanga. Ũtavasya ĩ. No akwĩe. Mwekala nthĩ, mũtavasya, please. O tondũ ũkwenda nĩthwe nĩ mweũ kwaku. New every morning. Maandĩko andũ masasya matei ma Ngai nĩ mololo kĩla kĩoko. Matei mololo ma Ngai nĩ meũ kĩla kĩoko. As much as your husband wants you to be new every morning, nake ena vata wa kwĩcommit kwaku. Of course. You look good. Ethĩwa na ũtonyi akũmanthĩa o isu. O kĩu ngwenda kyaũ look good. No look good. Etha no nĩvakaa o ka makeup, ũkethĩa no wĩsĩ. No naku. No naku. Vai vata wa kũsyĩkĩa isu kumalũke nza, woneke na aũme angĩ. Ũyaĩle kũsyĩkĩa syo, woneke nĩ mũũme wao. Isu nĩsyĩkĩa saa siana ata nendete mũũndanĩ. Come on, even if it is only, aiye, even if it is only for 1 hour. Nĩnendete kwa niaba ĩ, Reverend Mbũmĩsya. Wathi mũũndanĩ. Nĩnendete kwa niaba ya ĩ mũndũ ũtũsyaĩĩsye vaa, na nĩ kyaw'o e ũshago we. Yu kũu enda ũmanya timing ĩsu yũmbĩa netele mũsee, nakwa nĩ nyombo inini sya kwova ngũkũ nĩ sya ũvingĩana. Yu kwatũelesye. Lilikana ĩ. Twaĩle kwĩvanga ata? Lilikana ana andũ mekũeleanwa. Remember, we always need a counselor to tell us things we are not seeing. And one thing we should be seeing is that we need to touch base. Tũkakomana na wĩna your wife, wĩna your husband, mwĩkale nthĩ. Ũkaneena. Mũkũlanie, "Twende ata?" All right, at least once a week for an extended period. Pe mũndũ ũmwe waisye, unless yu mũsee maybe athũkũmaa kwasa. Pe mũndũ ũmwe waisye, ona simũ nĩtũmĩkaa. Ke pe mũndũ ũmwe waisye, if you want your marriage to be successful, you must do this every day. At least for 15 minutes. Touch base with your wife. 15 minutes a day tu. Nĩũkũlya ĩ. 15 minutes naku ti mbingĩ. Tũtũmĩa how many hours? No, I'm asking. 15 minutes tũneenanie, yu twasye nĩ simũ. Deep. Just ask each other, watinda ata, wĩw'a ata? In those 15 minutes, kana those 15 minutes. Angũnĩe kwakya. Even talking, even talking, all of those things, they can accumulate together. All right? Wĩsĩ kwĩthĩa nĩmũũkũlany'a ũndũ kĩla mũndũ wĩkĩte ata, ũendee. Mavinda maingĩ ĩla wona isu itevo, nĩkwĩw'a ve andũ mo feel unappreciated. Mwana ũngĩ wa friend wakwa ĩ, ndisĩ wendaa ata, lakini angũlasya, ambĩaa ĩ, waĩle ũkũlasya mũsee waku kwakya, ethĩa mũĩ vakuvĩ, nĩwamũka, na wanyw'a kyai. Saa mũonza akamũkũlya, "Nĩwaya?" Nake nũndũ nake nũkwenda mũkwatĩanĩe. Ĩĩ. Naku wakũna nake yĩngĩ nĩwe ũkeka ata? Ĩĩ, nĩwe ũkakũna. Nĩwe ũkakũna. Because that is the only way to make it work between you two. You both need to be in the game. Na nakwĩa ĩ, it's the psychological tricks that are so important that look silly, lakini nĩwakĩaa. Alright. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, lilikana twĩ nthĩnĩ wa kathama ka wendo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ndatĩka isembete ũsemba, ndatĩka 15 itialĩtye tũmine ĩsaa ya mbee. Ndatĩka 15 itialĩtye tũminũkĩlye ĩsaa ya mbee, tũlike ĩsaanĩ ya kelĩ. Ĩsaa ya kelĩ nĩvo ĩndĩ ũtũmaa ũtũmani waku. Either nũkwenda ũkũlya ĩkũlyo kana wenda o kũcomment kĩvĩndĩ, na pia tũivingũĩa simũ yitũ nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwakũlya maũkũlyo. Reverend e vaa, Reverend Mũsya, nĩnĩsĩ nĩwĩsĩkĩe mũno Masakũ ĩno, o na kũla kũngĩ, na e vaa naitũ. Nũkũw'a maũndũ ala ũendee na ũtũvundĩsya, maũndũ ma vata mũno ĩũlũ wa mĩtaanĩsyo mũtwaanonĩ, yaani divorce. Ve maũndũ mana mwĩ mũtwaanonĩ mwaĩlĩte ũkwatĩanĩa. Ve maũndũ mana mwaĩlĩte kwĩkĩa mĩvaka, ũkethĩa nyie ta kĩveti ndikĩlũka vau, ta mũtumĩa ndakĩlũka vau, na maũndũ ta asu. Na nĩ kyaũ kĩũtuma kwĩthĩwa na mĩtaanĩsyo? Nũndũ yo nĩingĩvie, andũ makeyĩkalya, mũndũ akasya, "Ethĩa ũtwae nũsu, mimi nimewacha na nimewacha kabisa." Na akekala, akasya ndakatwawa. Angĩ aũme, mũndũ akasya, "Ai, kwĩana nũndũ nĩneewie mũtwaanonĩ, ndikatwaana ĩngĩ." Reverend no kũtũelesya, syĩndũ ii mbingĩ syo syeetiwe nĩ kyaũ? Nĩ ndunia yalyũkie ĩ, kana nĩ kyaũ kĩithĩiwe? So, endeea na ũkwatĩana naitũ kwĩsĩla kĩoonĩ kyaku, kwĩsĩla page-inĩ ya Facebook na YouTube. Syo syonthe nĩ Mũtongoi TV. TikTok yitũ ĩndĩ, Mũtongoi TV Official, kũu kw'onthe nĩtũkwatĩkana, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwaendeea na kũsoma. Na kwĩie, ĩĩ nĩ sukulu ya mũtwaano. Na sukulu ya mũtwaano ndĩthelaa. No yela sukulu mũndũ ũfuzĩaa atenesa ũnengwa certificate. Yaani, ũkafuzu, nĩwavĩtie, na ndwaĩsa ũnengwa certificate. Ũkamba ũtwawa, ĩĩsa ũnengwa certificate baadaye. So, tũsomaa kĩla mũthenya na kĩla ĩvinda. Nĩ kana mũtwaano waku wĩthĩwe wĩ mũseo, waĩle nesa, no ũseo ũkethĩa kĩla ĩvinda kwĩthĩwa na movundĩsyo kana o maũndũ mana kũkonea mĩtwaano, nĩwajaribu kwĩthukĩĩsya, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwamanya o ũndũ ũtonya kwĩka. Ve mũndũ wĩkalaa mũtwaanonĩ ũkethĩa mũsee nũũ, kĩveti nĩ kĩĩ, na mo mbene kwanza, mo mbene ona maimanya matonya, ve syĩndũ mate ũsoti, yaani matakwatĩanĩa kabisa, kana makekalaa nthĩ, makasya, "Twĩkale nthĩ ĩndĩ tũsoti." Kĩu nĩkyo Reverend ũkwete ũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũu ĩndĩ, endeea kwĩkala mĩtambonĩ ĩsu, tũendee na ũkwatĩanĩa vamwe, tũikũlany'a kyo nĩ kyaũ kĩkũete mĩtaanĩsyo mũtwaanonĩ. Nini? Nĩ kyaũ, Reverend? So, lilikana ĩ, twalika ũndũ wa divorce vaasa mũno. Ve requirements for marriage. Yes. Na mũkethwa mwatwanie mũteo meet one of those requirements, your marriage is not legitimate. By the way, ve ina issue ya ĩ, Your marriage is not legitimate. Kana ve syĩndũ mwaĩlĩte ũneenania kana kũkwatĩanĩa before mũtanalika mũtwaanonĩ. Kana mwaĩlĩte kũka kwineenea mwalika mũtwaanonĩ. Okay. Eka namũnena ĩũlũ wa ii ĩmwe ĩtumaa mũtwaano ũtw'ĩka annulled, Yes. kana wa kwĩkwa ũtee. Twambe kwĩveta. When you marry, nĩvaĩle kwĩthwa ve na minimum age requirement. 18 years and above. Ũkethwa watwaie mũndũ ena 16 years, your marriage is not valid. All right, ti valid. Ĩsu yaĩle kwanoliwa. Below 18. Below 18. Vena kĩndũ kĩngĩ kĩtawa voluntary consent. Okay, mũndũ akethwa Mũndũ aketĩkĩla. Atwethiwe by force. Atwethiwe by force. Ĩsu ti valid. Na ala Ĩsu ti valid. Sawa. All right. I force ĩkamanyĩka legally. No ũngame ũkasya, "I'm not married to this man or to this woman." Ĩngĩ nĩ mental capacity. Mwaĩle ũtwaana andũ mekũeleanwa. Mekũeleanwa. Na nĩvo Mũndũ wĩna akili timamu. Wekuma kĩndũ kĩtawa ĩla consent na ũtavya. Ĩĩ. Alafu kũtwaana kũngĩ nĩ ĩla both of you are single na nĩmũtonya ũtwaana. Ĩĩ. Kwĩ andũ amwe matwaanaa, ũkesa kwĩthĩa mũndũ mũka ũũ ĩ mũtwae. Na bado certificate isu yoo yova former husband. Imagine, nĩwatwanie tene. Ĩĩ. Na Lucy, na methwa na certificate, na mwatanĩsya over 10 years na wolwa nĩ ũndũ wĩva. Nũsu. Na ĩndĩ ũthasya yu nakoma na njamaa thakwa ĩseo. Ĩĩ. Kyasoma, nĩkyo kĩtumi mwathi kwa AG office, maũndũ maingĩ masiaw'a. Ĩĩ. Vakamanyĩka kana vena marriage certificate valid yĩ vandũ mwĩtwaana. No ambao divorce vau. Okay. Nĩ kenda yu vaa mũtwane. Ĩĩ. The only difference nĩ ethwa nĩ customary marriage, it is potentially polygamous. Ĩĩ. And in Kenya it goes both ways. A man can marry many, more women, multiple women, and a woman can marry multiple men. Men. In Kenya, yes. Koti nĩ yatwie ũu. Ĩĩ. Na ĩtawa customary marriage. Si, ti equality. Ai, vai equality ĩvu. Ũndũ ũngĩ nĩ family relationships. Ya mũndũ mũka twane aũme, lakini yu twasye, yu aũme asu aingĩ ti aĩ. nĩ mũtwae vaa, nĩ vaa, na nĩona mũndũ ũngĩ vaya, nĩ vaa nĩnauma. Let us be clear. Customary marriage is potentially polygamous. Na mũndũ mũka ũkenda wenda ũtwawa nĩ mũndũ ũngĩ, ona thumi wa ntheo, ndũ ũndũ ũmwĩka. Ii, ata? Mwĩtwa ntheo. Mwĩtwa ntheo. Ũkalaa wĩsiu. Na mbona, na mbona wĩtwaĩwa ntheo, wĩtwaĩwa ntheo. Na mbona andũ me kĩthĩonĩ kyu wĩtwaĩwa ntheo, ĩkala wĩsiu. Ndũkasye mũũme wakwa atwaie mũndũ mũka ũngĩ ata. Na mũyathi kanisanĩ, kana kwa AG office, mwakĩtie ũkomana. Nĩna wĩmĩlo. Ethwa nĩ customary marriage, nĩweeviwe ntheo, mbũi syanenganwe na kĩla kĩndũ, na ona kwethwa na ngasya, kĩtuma pe ũndũ ũtuma ũtatwaa kĩveti kĩva. Kĩngĩ. Ateo labda nĩ kũla kũmwĩnyivĩsya Ngai. Na thasya mũtwaano ũũ wakwa, nethwa natwaie ntheo, nĩ mũtheu. Ĩĩ. Na aũme ma mũthemba ũsu na aka me mĩtwaanonĩ ĩsu, twaĩle kũmathimĩthya mĩtwaano yao. Yoo. So ideally, ngelwa manya kana vena ũndũ ũngĩ waendeesye vandũ na ndwaa divorce officially. Ĩĩ. No wamba o divorce. The law is, nĩsilaa against kĩndũ kĩtawa bigamy. Bigamy nĩ kũtwawa na andũ elĩ legally. Ũu ndwaĩle. And then finally, ũndũ wa gender. Ũndũ wa gender nĩ kwasya kana we define marriage as between a man and a woman. Kwoou vai mũndũ, in Kenya now as we speak, vai mũndũ ũmwe ũtonya kwasya, "This is my legally wedded husband." Na vai mũndũ mũka waĩle kwasya, "This is my legally wedded husband." Kyavĩtũkĩthiw'e. Kĩna kana kyaleilwe. Bado, bado kĩnatw'ĩkĩthw'a law. I don't think it has happened. Of course, these things are happening. They're happening in America, happening elsewhere, na mathoka na mayĩkalany'a. Lakini there is no legal recognition in our country so far. I don't think. Mwana so, ikae. Kũu atha vau pena kambleka mũthemba wĩva. Oh, na kangĩ nĩ ka family relationships. Ũkelwa manya mũndũ ũũ watwaa nĩ half brother waku ĩ. Na nĩw'o nthakame ĩkusanasya ĩ. Ĩĩ, my friend, you need to divorce. You need to annul, nũndũ mũyesĩ. Ayo vetwa asyai. Ũkethĩa kwa, for example, yu oyu, andũ matwaanĩa kũu town, na mayĩkala. Mũisothi mũendete kwasya ĩ, nĩnendie nganie kana ĩtwendanie. Wĩkũlĩlw'a, umĩte kwaũ? Ati mbaũ. Ngwe, na asu ti maitũ. The law, what are you supposed to do? The law does not recognize those marriages. Leave alone the law, ona ve issues kwa syana syaku. Nũndũ ĩla matwaana, ti genes, dominant and recessive. Ĩ recessive syakomanĩa, sikomanĩa syananĩ syao. Syaitũ. Nĩtonya ũtumana. Andũ amwe twĩawa ta aindi na angĩ methĩawa na syana syĩna disabilities. Many times nĩkwĩthwa nĩ makasini matwaana. Na mana makasini matwaana ĩthe moo na inya moo maĩ makasini. Kwaĩ makasini, na makasini, wesa kwĩthwa nĩ makasini. Yu vaa mwesa Njini syĩkĩta kũtũndwa. Kanjini kana nĩkaumĩla vandũ. Syĩtũndwa. Ũndũ vekala. Ĩĩ, so those things happen. Lakini yu ngeĩthya in that situation, nĩkwa tavya mũndũ, ngeĩthya in that situation, alĩte kwĩka ata? Look for a lawyer. Na maybe nĩ Look for a lawyer, look for a counselor. Boy, it will take a lot of time. No, lawyer nĩwe ũmũelesya. Na ĩndĩ counselor amũtetheesye mwĩtũ. Nũndũ the moment wamanya ndwĩsĩ kĩndũ kyu kyambĩa kũya bado. Nĩkĩũkũ affect. Ve andũ mekalanasya, but in our country it is not legally acknowledged. Ĩĩ. Okay. Tũsyoke ala maũndũnĩ twaweta ĩ, two issues. All right? Ve thima yĩ nene ya significance, ĩngĩ ya security. Now, Security. I'm using our conversation through the lenses of significance and security. Okay? Ve ũndũ wa mbee ũla ũtonya kũ affect. Voka changes nene, stressors, kana transitions. Transitions mwakwata kana stressors mũndũ nĩwavutwa. Ĩĩ. Those will affect marriage. Mũndũ mũka aivanga na iyo ndwĩ wĩanĩ wĩ wake. Ĩĩ. Wona? Na mũndũ me athasya ĩ, walea ũmantha wĩa, nĩtũũtaanĩsya. Ĩĩ. Ũndũ weasya, he cannot burden this family. E kyaũ? E weka. E weka. So yu kwanza vau nĩtũvikĩte, mũndũ ũmwe ũkwasya, nye ndyũtĩkĩla ũtwaa mũndũ mũka ũteva. Ũte wĩanĩ. Ĩĩ. Kwoou ũkasya ũ wĩa, na ai, ai, kava tũtaanĩsye. Na nĩsĩ yu koti nĩmanatwie, mwataanĩsya ti lasima nũsũvĩe. Na wĩna diploma takwa ĩ. Wĩna degree takwa, ndũmalũka ta ala angĩ ũkamantha. Koti sya Kenya syĩna tabia nthũku. Kwanza, that is the best thing that they ever did. Ai, the best reverend. Ĩĩ, nũndũ ĩsisya. They are saying the best. Wĩna degree. By the way, more women are learned now in the world than men. Ni sawa, sikatai. So, lakini no, akaumalũka ta andũ ala angĩ, kwasyoka adults. Mbivilianĩ kidogo. Akaumalũka ta andũ ala angĩ, reverend, adults. Akaumalũka ta andũ ala angĩ, adults. Lakini ũsĩ issue yĩva? No akwate wĩa na yaso. Ndio na kwĩa. Ndakanyuve wĩa. Ndio kwĩa ĩ. Yu kĩla ngwona mũndũ mũka atonya ũvinyĩĩwa nĩ mwĩao ũsu nĩkĩ? Nũndũ kaingĩ tũtonya kwĩthĩa tũtwaanie na twasya syana. Na syana mbingĩ, ĩla twa divorce, itiawa na inya. The law has changed. Both share custody. Na bado itegemea. Nĩyaekiwe yu. Mwathi kotinĩ, both of you will share custody. Yu unless ũnene ĩũlũ wa ala angĩ mate na mwanya wa ũvika kotinĩ. Ĩĩ. Matanĩasya ala kũũte. Aingĩ, ala matanĩasya kũũ. Matanĩasya kũũte. Kana na ala mũndũ yu nyie nĩnĩkwatĩe nĩndonya ũthi kotinĩ, tũka. The way I understand it, mũndũ mũka atianĩwa syana, ena right ya kũthi kwĩtya support ya syana syĩva? Isu. Isu. Kwĩ ĩthe. Ona mũndũũme, ai, ona wele kwĩsĩla kwa children welfare. Ĩĩ, na nĩmeũthi ũkũmanthĩa. Nake mũndũũme ũthi akethĩla ĩ, asyaie na mũndũ mũka na makataanĩsya. Nũkwenda kana kau kake. Na nĩmolea ũmũnenga. Ĩĩ, na nĩmolea ũmũnenga. They need to share. Nĩmaĩle kwĩtĩkĩlana, by the way. Lakini asu mamũvata kana. It can happen both ways. Mũndũũme athosa syana na ithi asyo. Ĩĩ. All right. You can petition through various channels ila syĩvo. Ĩĩ. Kotinĩ, etha nĩ mũndũ wa kĩsio, chifu, ovisi wa syana, nũndũ wĩna right ya kũea syana syĩva. Isu. O tondũ wĩna right ya kwĩthũkũmĩa. Complain ĩla nene. Mũndũũme aumalũke na mũndũ mũka athi kata. Makamanthe mbesa masũvĩe syana ii. Complain ĩla nene nĩthĩĩtwe nayo ya aũme tio, amwe tio mangũnĩa simũ mayenda o counseling. Nĩ kana yu akaingĩ ĩla ma divorce, na maybe mũndũ athi na syana. Ma separate, nũndũ angĩ maivikĩa divorce. Ma separate. Na mũndũ athi na syana. Yu wĩthĩaa nĩ mũndũ mũka ũũ etindĩa ũkũkũnĩa simũ. Etindĩa ũkũkũnĩa simũ enda ũtethyo wa ila syana. Lakini we nĩwe ũkwasya tũma. Ĩĩ. Yu wĩthĩa mũndũ engũlya ĩ, yu nyie naĩlĩte kwĩka ata? Naĩlĩte ũtũma kũĩ kana nũndũ ndienda ũmũtethya lakini ngwenda ũtethya syana syakwa, naĩlĩte kwĩka ata? Point vũlika maovisi asu twaweta. Wa syana, kana wa kivo. Ĩ, kana wĩthi kotinĩ, nũndũ andũ aa ngũsũvĩa ĩ, ndamonaa ĩ. Nũndũ nĩnĩsĩ aka amwe nĩmavataa syana syoo kwona ĩthe. Na nĩ ũthũku. Wako wengi. Na nĩ ũthũku. Kwoou, aũme aingĩ makĩtaa, na unfortunately, namo mũndũũme labda nĩ wa mũjengo. Na masaa ma ndena uwezo, ona ndena uwezo ũsu mwingĩ wa kũlika maovisi asu. Ona kĩla kĩthũku nĩ kĩ, ũthona mũndũ mũka ayũvata syana, nĩvatonyeka probability nene ona kethĩa ti syaku. Na nĩsyo wĩkĩte. Potelea mbali. Mbona unafikiria vile nafikiria? Asante mũno kwa ala ĩndĩ twende na ũkwatĩanĩa mũndũ kwĩtwa Joseph Jomo e ngalĩko sya Mombasa County 001. Asante mũno ambĩte tũtambanĩtye ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Kathama ka Wendo. Naku wĩ vau ĩndĩ wendee na ũtwĩloela, ĩsaa ya kelĩ nĩyo tũsyokete ũtũnenge maybe ĩkũlyo yaku kana woni waku. O ũndũ ũkwenda Reverend akũtae, wenda ũtao, nĩngwĩthĩa ndivingũĩa simũ yitũ ĩsaanĩ yu ya kelĩ, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩ watũma ũtũmani waku ĩtene kana wakũna simũ, ĩndĩ wakũlya maybe kĩla ũkwenda ũkũlya. Nĩsĩ mĩtwaano mingĩ, o yu tũũneena, andũ aingĩ ona no kwĩthĩa mataneenanasya, angĩ nĩmataanĩisye na nĩmaaĩw'a ũndũ makataanĩsya vyũ. Ũndũ syana niisye o katĩkatĩ, ve na mwanda wĩ vandũ, nĩmasaanĩw'e ũndũ matonya kwĩka kũu. Reverend e vaa kwondũ wa vata ũsu, na twamba ũthi ũthyũmũonĩ kidogo, na twasyokethya ĩndĩ ĩsaanĩ ya kelĩ, nĩvo kwĩthĩa wĩna yanya ĩseo ya kũkũna simũ na kũtũma ũtũmani waku. Kĩlungu nĩ Kathama ka Wendo. Nyĩtawa Auntie Carol, nĩ nake Reverend Mũsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou ĩndĩ, kala vau, ndũkatate ũthi vaasa, nĩtũsyokethete. Asikwende. Asikwende mbali. Thank you. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya. ndĩthya yaku. Neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000, kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket, wa katatũ ũtukũ 1 mwei wa 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel, wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Right. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩ kana tũendee na kũatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Kathama ka Wendo ĩsaanĩ ya kelĩ yu, na ĩndĩ nĩtwatonyelela o ĩngĩ nĩ kana tũendee na kũneenany'a naku. Vala twĩ tũnavika, Reverend anaweta maũndũ maingĩ mũno kũkonĩa mĩtaanĩsyo mũtwaanonĩ, na no ũkũendeea na ũtuminĩ, na ĩndĩ yu wĩna mwanya wa kwambĩĩa ũkũlya ĩkũlyo yaku kwĩsĩla 23915, 23915 nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ waandĩka ũtũmani waku, ĩkĩĩthya wambĩĩa na Mũtongoi TV. Mũtongoi TV, nĩ kana none ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla 23915. Ambĩĩa na Mũtongoi TV. Namba ya simũ nĩngwĩtha ndiũnengeleelya, nĩ kana wĩthĩe no ũkũne simũ ĩndĩ ndatĩka syũkĩte, lakini eka twambe kũendeea kidogo na Reverend nĩ kana tũmanye ve vandũ tĩĩte naaĩsya. Wambĩa, wona mũndũ mũka, karibu tena kĩlungunĩ. Wona mũndũ mũka ayũvata syana, maybe, just maybe. Maybe. Ti syana. No we wĩsĩ. No we wĩsĩ. Na yu ĩ, ngũkũlya Reverend, no sawa. Yu wĩ mũndũũme, na nũenda syana isu syaku. We maybe onetha ti syaku, we wĩsĩ syaku. Na ndwĩ na thĩna nasyo. Na nĩwaivatwa kabisa. Na nĩnenga kisa kĩmwe kya mũndũũme ũmwe wathĩnanisye na mũka mũno, weethĩa nĩ sawa kana nĩ kake, but ve na mathĩna kwĩsa ũkakwata. Nũndũ ethĩa akethĩa mũndũ mũka ũũ nĩwonganie kũya maovisinĩ asu, ethĩa nĩ kwa chief nĩwonganie kwanza akamba ũka akoswa akatw'ĩka okĩte ong'ea kana akamba ũvingĩwa. Yu mũndũ alĩte kwĩka ata? Ĩsu nĩ harassment. Na yĩmba yĩ unfortunate ethĩwa vwana ũsu nde na lawyer ũmũtethya pro bono. Yes. It's very unfortunate. Ato labda akamwĩa ma Mũtongoi TV mumũtangase Kenya yonthe yĩmanye. Asu maisha momũ. Nĩ momũ mũno. Ĩĩ, na ĩvatonyeka mũndũ mũka ũsu nũkwĩka ũu, nĩwendae kanisanĩ. Nĩ chairlady. Kabisa. Wĩna kwaya. Hapo sasa. Praise. Ĩĩ. Yu nĩna ũngĩ bado. Ũnambĩa ve mũndũ mũka matwaanĩte, nĩmataanĩisye. Na nĩmeethĩwe aĩ na syana we mũndũ mũka. Lakini nĩmeethĩwe na kana kamwe me nake. Na yu kĩsingĩsyo kĩthĩaa ii wambĩthĩie nasyo syĩ na ũndũ. Tethya kaa, na nĩwe ũkwenda atũmĩwe i mbesa. Yu nyie anangũlasya nĩtonya kwĩka ata, namwĩa nyie a vakwa namũtaa, kethwa nĩ fees wa sukulu, na kava ũkosa account ya sukulu, ũkeva direct. Ũkeva direct. Sukulu. Yeah, I agree. Lakini ve tũndũ tũngĩ yu tũnini twa mwana, twasye no kana kanini. Yu vo mahitaji ma kana, kana no kenda ũya nesa, ethĩa o thayũ, ti mũkw'ũ. Lakini yu mũndũ mũka vayũkwatĩanĩa completely. We ndwenda ũmũtũmĩa mbesa, in short. You actually, kwĩthwa wĩ ũseo makamantha arrangement. Kana kakekalaa na inya kwa ĩvinda. Na kathũ kakekale nake kwa ĩvinda. Kwa ĩvinda. Ethĩwa ũu nũtonyeka. Ĩĩ. Eka kwĩtha nĩwaĩva visi na maũndũ amwe me vata. Nĩ kana mbesa ila ũnũtũma itikashewe syana ila syĩva. Ĩĩ. Ila ingĩ. By the way, ve ũndũ nasũanĩa. Ve kĩndũ kĩtawa pair bonding. Pair bonding. To pair bond nĩ kwĩtha wĩ na ability ya kwĩkalania na mũndũ, mũka bond. Ti pair. Ĩĩ. Ti pair. Na mũka bond. Na mũyĩkalania through good and bad, through easy and hard, through thick and thin. This is what happens. Pair bonding yĩvwa ĩ. Okay. Alright? Tunaambiwa unavyokunywa zaidi, ndivyo unavyoteleza zaidi. Zaidi. Nĩsĩ mũndũ addicted eawa ekale vaasa na ũkĩ. Ĩĩ. Kwanza ĩla watetheka, eawa ekale vaasa na ũkĩ. Na kĩtumaa ew'a ũu nũndũ nthĩnĩ wa kĩlĩko kyake, a habit has been formed. Yes. Ũkesa kwĩthĩa akasama ũkĩ, o na amwe kũũnyũngĩĩa. Ĩ pattern ya kũnyw'a ũkĩ nĩweka ata? Nĩyasyoka na mĩtũkĩ. So, andũ maitũ ma mũika nĩmew'e kĩ, na makansila angĩ nĩmatonya kwĩthwa mesĩ, kana makethwa matesĩ. O ũndũ mwanake wakomanga na eĩtu, O ũndũ mwĩĩtu wakomanga na anake, yes, kĩlĩkonĩ kyake nĩvasovasya, nĩvafomea a pattern of behavior, yes, which is reinforced by hormones. Ũkesa kwĩthĩa ũla mũthenya wĩkomana na mũndũ mũseo, ũndũ nĩwamanyie kwĩkalanga kwa ĩvinda, na mũyo ũithela, na imantha mũndũ ũngĩ. Ĩla wĩkomana na mũndũ serious, makatanĩsya, it will fail. Aya. Nũndũ nĩwafomie habit ya kũkwataa na kũtanĩsya. Ĩvinda. Kũkwataa na kũtanĩsya. Nũndũ namo metanĩsya nũndũ I no longer feel love for you. Kũu nĩvatonyeka akomane na andũ aingĩ aseo, lakini ka habit kafomie kĩlĩkonĩ, akilinĩ yake. Nika establishie mwĩkalĩle wake. No ũkomane na mũndũ mũseo, lakini it will not work. Ĩĩ. Nũndũ nayo ũtanu ndwĩvo. Ĩĩ. The excitement is no longer there. Na nĩ mũndũ mũseo for all intents and purposes. So, sũsũanĩa mũndũ mũkakomana na mũndũme wa mbee, aitavaasya. Ũla mũyo wĩka ata? Wathela. Wathela. Ethĩwa nĩ njamaa yĩngĩ, wakatatũ. Asya ũngĩ. We expect we wĩsya thaka ka wĩ wa katano. Nĩ mũ survive. Yoko ĩla trend. Na yu pena vata wa kuelewa that thing happens. It happens in people. Nĩ mũthemba wa addiction. Wethe nĩ happen ona. Nĩ mũthemba wa addiction. Wakilya weletye nalilikana twĩ etu. Wew'a maybe ngania ĩvu nĩyumie, ũkew'a no vala yumĩlaa. No. So ũndũ ũsu mũthũku, ũndũ nĩw'aa tene, wamanya kumya ala mavu, ona ũla mwĩĩ waku nĩwĩ condition ya. Kũu wesa ũvika vau. Ĩĩ, yavika ũvu. Na ĩndĩ kũthũkya ũvoo wenda ũsyaa wĩna myaka 35. Hapo sasa. Naku nĩwekie ata? Nĩyamanyĩie. Naku nĩndĩ wakwata njamaa serious. Yũkwĩa, no kwata kana kamwe, nĩnatana thayũ wakwa w'onthe. Yes. Nayo nĩyamanyĩie. So mũtindo no ũsu. Mũtindo no ũsu. So, o ũndũ wakomanga na ũme, o ũndũ wakomanga na etu, now'o naku wananga future chances of establishing a strong, stable, long lasting relationship. Ndiasya andũ ma mũika nĩmũkwĩw'a. Nĩmũkwĩw'a ũndũ Reverend ũkwasya. Stop this, please. For your own sake. For your own sake. Yes. So, nĩ mũndũ ũsu ũndũ twaweta ĩ. Ũthona aithĩnany'a mũno na mũndũ mũka ũsu. I think, again, the same steps need to be taken. Ngai already nũtũnengete mosũngĩo. Yeah. Alright? Vai vata wa kũvoya Ngai nenge lĩu na mũtu nũũ, yĩko nĩ yĩĩ, na kĩw'ũ nĩ kĩĩ, kwatya iko na ũyua. Vakethwa ve andũ ũtonya kwona, facilities ũtonya ũthi. It's quite unfortunate in our country, vena facilities na institutions mbingĩ syĩvo kwondũ ũtethya aka. Kasa kwĩthĩa mũndũ mũka ona akew'ĩka kana nĩwendee naĩ, nĩ kwasembwa kwake, kana makamũtetheesye. Lakini kwa aũme, facilities isu itiva. Itivo. Kũ mũndũũme ndesĩ eambĩlĩlya va. Asu ala matethasya aka, mainengawa ongo. Nĩmevawa kuma mũingo, angĩ makevwa nĩ silikalĩ. And so they will fight, they will advocate for women. For women, lakini, yeah, institutions kana organizations sya kũ-advocate for men, iivo. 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 The way why? Iivo. Nĩkĩ? Ti nũndũ mũndũ mũka e mbu yĩ ĩũlũ kwĩ ya mũndũũme. Lakini aũme me mathĩna maingĩ weona, ikundi sya aũme iithĩlaa kw'o. Do you know? Do you know? Nũndũ aka kwĩthwa mena, they suffer more anxiety and depression, more women attempt suicide than men. Attempt. It's a very important word. More women. They attempt suicide than men. But more men die from suicide than women. Aka ĩ, ũtonya iwa woo. Nĩngwĩyũaa. Akavanga nũkwĩyũaa. Ĩĩ, athĩtonya ngova, sivitalĩnĩ wavoa. Mũndũ menda kwĩyũaa ndatindaa. Ethũaa kũmina. Akĩtaa kwĩminĩa. Ona ndemũtavya. Aũme yu mavikĩte vau kasa kwĩthĩa nũndũ wa kwĩtavĩwa kwingĩ angĩ makĩtie ũkw'a ngoo. Ĩĩ. Around the world, and this is a global issue. More men die from suicide. Reverend Masaka aratavasya story ĩngĩ ya mama ũngĩ. Wasya nũnĩie nũkũthi wendo. Akaamũka akethĩa ĩ, indo tyo iivaa nza akasya, mbothi kwova, na nooka, nĩngũthi. Wĩkamina ova, ũtutange yu nĩnathi. Saa 1 wĩva. Ayasya, yu nĩngũthi, nĩtienda wĩĩte mũse, nĩngũthi namina kũua. Our father atũtavasya ĩ. Ngelekany'o, atavasya ngelekany'o ya mũndũ mũka. Ona athi wendo. Wandĩkĩa syana valũa. No mũnenge ĩthe enyu ndaĩa. Na nĩwendie. Mũmũvĩe lĩu. Nganya mũvyũvĩsye kĩw'ũ. Asu, ani no asu mendaa ũtwae. No ũkũ careful. Na nĩwendie. Careful, na nĩwendie. Nũndũ issues nĩsyũkaa andũ makekata. Makataanĩsya. So, finances. Kyo itume andũ mataanĩsya. Mũndũ nĩwathelelwa, nĩwavutwa. What about emotional infidelity? Emotional infidelity yũkaa ĩ. Nĩsomanya simũnĩ yaku wĩna mũndũ mwĩtanaa ndia. Babe. Babe. Kana mwaka ũnengane hug. Isu yĩkalanga ngwa, yĩlũlũmĩla. Mũndũ ayũkũlya, Ndio. Seriously, mbona ndũngethasya ũu? Lakini wanaume wana wivu, kusema ule ukweli. No, nakwĩa nĩ pattern recognition. Ĩtusi mũndũme akwelekela u, aũkyamea u, ndanaũkyamea out of the goodness of his heart, wewe. Aũkyamea na kĩeleelo. There is something else. Nakuva wĩw'ĩte mũyo attended to, attended to, oh, wewe. Good, he is good. Kumbe wananyemelea. No twĩsĩ. Nũndũ nyengeka u, ngati ya mũndũ mũkũũ nũmba nginyemelea. Itu yo andũ. Ai mwendo. Wewe mũtwae. We, akala atwae, tafadhali, ĩw'a iki. Hapana peana hug ya muda. Kela nĩ nesa. Na ĩndĩ nĩngũkũnengete. Wekĩa nayo ũnengane hug nayo. Nĩ aũtwa ũtwa na no, ingethanie. No kethania. Ingethanie. Na kũtũ. Nĩsĩ ona tene ĩ, mũndũũme ndakethasya mũka mwana kwoko. By the way, nĩw'o. Aĩ ndaĩa. Na yayũka nũndũ ĩ, mũndũũme nũsoleka kwa mwana akakoma na mũka. Ti wendi. Kana mũndũ mũka akathava akalika kwa ĩthe. Mbĩie nĩ metho. Ĩĩ. Mbĩie nĩ metho. So, mona. Nĩ kenda ũndũ ndũkaĩthĩwe. Mathakethanasya u. Ĩĩ. Kĩu ndaĩa. Ĩthaĩle, manya wĩ mũtwae. Na tha wĩ na issues, be open with your husband. Lack of communication is causing divorce. Ĩndĩ ũkũkũlya ĩ, ethĩa yu isyĩlĩtu ila mũsyaa na mũyeea, ũkethĩa kekalile dadi kũũ maaũ kamwĩĩtu. Na nĩ mwĩĩtu mũnene wĩ high school kwanza, saa isu. I think kĩu tikyo kĩtumĩte kwĩthĩwa na loopholes. Now, pena positive na negative. Positive, ũndũ wa mbee, we believe in the autonomy of women. Kana mũndũ mũka neetwie we mwene. Ũkesa kwĩthĩa nĩwevakanga, nĩwemolanga, na nĩwekĩa atena kĩeleelo. Kĩeleelo kĩthũku. Ate nakyo. Yu we wĩkĩtwe mũsisya, ũimũnyemelea, ũimwĩtĩa ũta. Lakini wende na kĩeleelo kĩthũku. Ona ndokũsũanĩa. Ona nũlika hotelinĩ akathaa. Eo chao. Eweka. Na akauma. Na woka ekwĩa, "Excuse me, I am busy." Na yu tendency ĩla nthũku nĩ kana ĩ, mũndũ mũka, yu, nye ndi mũndũ mũka. Nĩnĩendaa hotelinĩ nĩ weka. Ngayo kĩla ngwenda na ngaumaala. Yu andũ moona mũndũ mũka ekalĩte nthĩ vandũ hotelinĩ aĩtye kĩndũ. Ũkambĩa kwĩna masya volunteer. Nĩweteele. Ĩĩ. Unaambiwa na ngoja. Nĩweteele, ve mũndũ weteele. Ĩĩ. Na wesa ũkĩla vu kwanza maiseng'a mũno. Amekuja akakula akaenda, kana akĩtotĩsya mũndũ ũsu ũkũka. So kuna hiyo tendency. Aũme makwa nũ maũkĩaa. Maũkĩa masasya, sasa ũkambatia mũsoa. Mũsoa nĩ mũseo. Mũsoa nĩ mũseo. And so I agree. So, ve ũndũ ũkethania na etu. Mũkama kwa kasani wa vaa ve kĩndũ kĩendee. Akasya, "Aiye twambe ũngama." No kwona ya mbee. Janet. No kwona ya kelĩ wĩ na Emma. Na ĩndĩ ũũ nũngĩ mũkwandĩkĩa na SMS na nũvitha simũ. Imagine. Nũvitha simũ na nesi ũmĩkwata ũkomete na nona. Mbona na onthe nũmeta babes. Twambe kwĩka ata? Twambe kũtaanĩsya. Ĩsu nĩ cause ya divorce. Okay. Mũsyaĩĩsya witũ ĩndĩ, kana nĩkũnenge namba ya kĩseveni, 0792 792553, 0792 792553. Ĩsu nĩyo namba ya kĩseveni. Wĩna ĩkũlyo nĩ saa 5:30. Tiele ndatĩka 30 syoka ĩndĩ tũminũkĩle kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩneenea ĩũlũ wa mĩtaanĩsyo mũtwaanonĩ. Yĩetawa nĩ kyaũ? Nĩkwatya kũvikĩa vu nĩwasoma maũndũ maingĩ. Reverend athiũkĩte maũndũnĩ maingĩ mũno ala matonya ũtuma mĩtwaano yanangĩka, andũ mataanĩsya, andũ mambĩĩa kwonana ikangũ, neew'aa sũsũ ayasya ũu. So, nthĩnĩ wa topic yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ topic nene mũno, topic nthanthau, yĩna maũndũ maingĩ mũno ĩkuĩte. Na nĩũnengete ĩvuso ya kũna simũ kwĩsĩla 0792792553. Simũ ya namba yitũ ya kĩseveni, no ta wĩndĩ namba ya ũtũma nĩ mũkuvĩ ya 23915, 23915, nĩyo namba ya SMS. Na waandĩka ũtũmani, ambĩĩa. Mũtongoi TV, hello. Hello, Auntie Carol. Hello. Ĩĩ, mwatukĩwa ata wĩ na Pastor Jackson Mutinda? Twatukĩwa nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, kyeiwe. Nĩnatukĩwa nesa. Kwongelanga wasya vaini ngwĩw'e. Ĩĩ, nĩnatukĩwa nesa. Ehe. Na wĩneena na Francis Mwongela, nĩ vaa Ilovi. Francis Mwongela. Ĩĩ. Wĩ ngalĩko syĩkũ? Nĩ vaa Ilovi town. Oh, Ilovi. Ĩĩ, na ndĩ na ĩkũlyo yĩ kwa pastor ĩĩ. Naĩ na madam, na yu kaĩ manini o twendee no manyana weethĩa nĩmathũkũla nzĩa ya kũkenga. Na yu angengeete nzĩa ya ena kana kamwe namwĩtĩkĩla. Na yu twĩkalanga, ĩnooka navanena kana kangĩ. Twĩkalanga twakosana ĩngĩ, namanyena na katatũ, na yu weethĩa nĩmandiaĩle kana kamwe naenda. Yu mũndũ wambĩka kwĩka ata yu, yu andũ no mataanĩsye. Aĩ wamanya ena kana kangĩ. Yu weethĩa na syana itatũ. Na before neesĩ ena kana kamwe kaĩ kau nĩkwambanĩlĩtye. Okay. Mũkethwa mwatwaanie na Lucy. Reverend nũkũsũngĩa. Asante mũno nũndũ wa ĩkũlyo yaku. Makethwa matwaanie na Lucy, mũtwaano no anoliwa. Nũndũ it was done under false pretenses. Nĩsĩ ona kana keva. Kamwe. Lakini kucha kuchao, kufumba na kuvumbua, wengine tatu wametokea. Mũndũ mũka ũũ ndimwĩsĩ, nĩwangengie, na nĩ grounds kũthi kwasya mũtwaano ti valid. Ona kũ divorce, nũndũ annulment ĩtekea within 1 year of the marriage. No ũthi mũka divorce. Na yani ũkew'a ngoo yaku yakola, yu ũkethĩa vau wavika nĩ wakengie. Ũtomĩsya surprises. Na wĩthĩa nũndũ ivatonya ĩsaumĩla ĩngĩ. Ĩĩ, ivatonya kumĩla ĩngĩ. I've seen it happen. I've seen it happen. Kwĩsawa na mũsee ũngĩ oka akasya nĩ wakwa. Nĩnakyonie mũndũme nĩwatwaa mũndũ mũka. Mũndũ mũka ũũ easya na kana keva. Kamwe. Na kana kau kamwe, ũla nĩ kakũũ. Kena kana. Yu mũndũ mũka ena mwĩsũkũũe. Kwoou matwaana, okaa na mwana na mwĩsũkũũe, yu twĩsĩ ũu. Lakini kufumba na kufumbua, ũ mwana na ũ mwĩsũkũũe, nĩ make kũsyaa. Ũsu tũkwĩta mwĩsũkũũe, nĩ wake kũsyaa. Ĩndĩ kũthũkya ũvoo, ve angĩ atatũ me nza. We. Weza kwĩthĩa, if it is with, ethwa nĩ mwatwaana na Lucy. Notana na Lucy, na ũthi kotini ũkasya, "Ĩ, this is not valid." Nũndũ mũndũ ũkũ ndĩkĩte ata? Ndimwĩsĩ. Lakini ethĩwa mũyatwaana na Lucy, ko ve mũtwaano wĩvo? Vai mũtwaano. Atoka zaidi, nĩnende nanengane ntheo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ ndonya ũmũtaa. Ethwa nũnũkwenda. Kono mamanthaa atai, metawa counselors. Mekalany'e nthĩ, manene, nĩkenda kĩla mũndũ eyumĩlye. Ĩĩ. Athambalale. Ĩndĩ kĩla kĩendee nĩ kyaũ? Yu weta maũndũ maku meva? Asu. Onthe. O twĩsĩ kana yu we ndikwĩkĩĩa. Ĩĩ. Otherwise, na trust ni very important mũtwaano. Na loss of trust, tisu ndyananga, infidelity, whether it is money, infidelity, whether it is sex, infidelity, whether it is emotional, na mala vave ũndũ wĩlye, nĩtwasya trust. Na ĩla vai trust, then we can eventually end up breaking. Again, twĩna deficit nene ya men advocates, male advocates nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ. Maivo. Maivo. Na NGO mathũkũmaa o manani matethya aũme. Mamanthe aũme kũla maĩ mamatetheesye mamumye ũkĩnĩ na mũndũ ala angĩ. Advocates twĩ nasyo. Maiko. Lakini ngalĩla yakwa. Ngalĩla yakwa. We, maisha asu kwaĩ mathũku. Imagine nĩ pastor na nĩnatwaa mũndũ mũka wĩlye ũu. Aki. Ũ pastor, ũ pastor, ndikwenda kũũtia nũndũ nthĩnĩ wa AIC mwatanĩsya nĩvekata. Nĩvathelwa. Nĩvathelwa. Ũu mwambanĩ wa ngoma nthĩ. Aũme aseo nĩmewĩaa tei mũno. Good men. Sure. They are really used badly. Ĩĩ, nũndũ nĩwĩsĩ we wĩ mũndũ ũsu enda kwĩyũmĩĩsya, kũndekwenda ĩ. Na by the way, nĩwe ũkwĩsa wĩw'a syĩndũ ingĩ sya apeni mũkakũlya, ai, ngamya. Nũndũ mũndũ ũsu aneyũmĩĩsye vuwe, yaani, atekwenda kũmanyĩka kũũ nza kwake kũilyĩ ata. Atekwenda kũmanyĩka mũtwaano wake ũilyĩ ata. And that's why I think twĩna many suicides sya aũme, as you said. This is a good situation. Mũndũ ũsu ayĩyũmĩĩsya, ayĩyũmĩĩsya, ayĩw'a, na nũkwĩw'a nthoni kumĩlya kĩndũ kyu. Na plus kyamanyĩka nĩwĩsĩ nũthekewa nani? Ĩĩ, nengĩ tiw'o ngwasya nũkwĩw'a nthoni, ũndũ kyamanyĩka, nũkũthekewa, eoneka ate maana. Kĩtawa ĩ, kĩtawa bait and switch. Wamba ũtea na wakwatya ĩndĩ yu switch. Ĩĩ, tũye nilyo. Ĩĩ, njĩkwĩsĩ, nĩnaũkwatya. Ĩĩ. Na ĩndĩ naku wakwatĩka, ĩndĩ ndyumĩlya my true colors. Nĩ ũthũku mũno. Really, nasya either mũtetheew'e. Ethwa mwatwanie na Lucy, no wendaa kwa mũndũ ũla wamũtwanĩthisye mũmũtavye ũla w'o. Nake ethwe esĩ mĩao. Nũndũ makanisa yu na nĩmesĩ mĩao, mavasa nĩmesĩ. Kana kĩla ĩkanisa yĩna lawyer wayo. Mũthi mũkũlany'e ũndũ mũkwĩka. Ethwa mũyĩendeea, ve maũndũ mekwa kĩmĩao. Lakini ethwa moosanie na mwekalany'a o ũu, vai mũtwaano wĩva. Wĩvo. Wĩvo. Okay. Alphonse Mwangangi Senior ambĩte watching live from Doha, Qatar. Karibu. Ũtonya kwĩthĩwa mwĩsĩ we nĩ wa Masakũ. Anyway, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ tũendee na kũatĩanĩa moja kwa moja, 0792792553, 0792792553 nĩyo namba yitũ ya kĩseveni. Wĩna ĩkũlyo, wĩna ũtao, wĩna ũndũ ũkwenda ũweta, Reverend nũvaa ndatĩka syake itanathela, nũndũ itielye o nini. Na siithela, ndatĩka sya Reverend itielye o nini, kwoou ĩndĩ ĩkĩĩthya kana nĩwakũlya kĩla ũkwenda ũkũlya kwĩ tene. Kwatete kwĩkala vau wĩse kũmbĩa auntie, mbona kwĩkiwe? Hapana. Reverend nũvaa, mũkũlye ĩkũlyo yĩla ũkwenda. 0792792553 nĩyo namba yitũ ya kĩseveni. Tũmani nguvĩnĩ 23915, mandĩkĩe ĩndĩ na ũitũma wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Kĩlungu nĩ Kathama ka Wendo, kĩla kĩkũkĩaa kĩla Wakatatũ mũthenyanĩ ta wa ũmũnthĩ. Wĩna kwa Auntie Carol, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ nake Reverend Musya. Tũiminũkĩlya Reverend nũkwĩsa ũtũtavya ĩndĩ ũndũ tũtonya ũmũkwata, nĩw'o na maũtao maseo mũno, ũndũ tũtonya ũmũkwata, nĩ kana wĩsĩ ethĩa no mũndũ ũkwenda ũneena kĩmbithĩnĩ nake. Wĩsĩ athũkũmi ma Ngai matavw'a syĩndũ mbingĩ, mavw'aa matakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ onaa syĩndũ mbingĩ, lakini ndawetaa, unless ĩndĩ ndĩsĩ eka ata. So, vo syĩndũ ũtonya kwĩthĩwa ũyenda ũneena nake one on one, tũiminũkĩlya nũkũũtavya ũndũ ũtonya kũmũkwatya. Na ĩndĩ, Ve ingĩ twetwele weta ĩkosi ya divorce. Yes. Ve na external pressures. Ino ũkwatye. For example, in-laws, mailekela mũtwaano. Ĩsu tyo ĩkosi. Mũno kwanza. Ĩmini kana mũndũũme kana mũndũ mũka nĩwetĩkĩlwa kĩlĩko kĩkue nĩ asyai mao. Make. Na mũtwaano ũyĩka ata? Ũyanangĩka. Ũithelela vu. Na of external pressures, ve na labda ĩla kĩla kĩtawa work life balance. Ona nakwatana mũno nathũkũma. Nĩthũkũmaa mũthenya, mama athũkũmaa wĩthoo, kana mama athũkũmaa mũthenya, nĩthũkũmaa wĩthoo. Kwa ala makomananga mayĩka ata? Mayaa. Which therefore also now leads to loss of intimacy na togetherness. People don't know this. Na nĩ ta andũ ngĩmatwanĩthya nĩmeaa ĩ, women love sex more than men. Women love sex more than men. Na Why this? Mombĩkĩte miliu. Again, for the emotional connection. Yeah, and so people used to think aume makomangangaa kũu nza nĩkwĩthwa nĩmo mena kwenda. Lakini njakwĩa twĩna parity yu. Parity ici na kĩndũ nĩ, Reverend, nĩnalea kau. Twĩna parity. Eka ũtwonea. We have really developed as a country. Eka wenda ũtũlikya syĩndũnĩ itesyo w'o. Ai, twĩna parity. So mũndũ mwalea ũzingatia ũndũ ũsu. Ũndũ ũsu wa sex nĩmũvĩtanĩsya. Mtafanyana vibaya. Nĩmwe ekala nthĩ wĩna your wife. Mũkũlany'e ĩ, we wendaa ũyakĩlwa wendo ata? Naku wendaa ũyakĩlwa wendo ata? Na mũyumĩlanĩla mwa. Nũndũ mwavitha mũyũtethania. Yu isu mũvitha imanthawa kũyũtee. So yu mũvitha Ndũkũlya ĩ, imanthawa vaivikaa kũyũtee. Point ĩva ũkethĩa yu ai, nĩna inovata mũsee wakwa. We, itumi sya kũelekeka syĩ vo ĩ, wĩ mwito nũthengee kwĩka maũndũ amwe. Na yu nĩ mwito ĩ, nĩthengee, onake ndaeleelewa kwani. Lakini ona wĩ mwito ũthengee kwĩka ati. Kana nĩ ũmũwau. Na nĩmwĩse nũndũ mwĩkaa, nĩsĩ myakĩle ya wendo ĩ mingĩ mũno. Tio ngwasya ĩ, tio ngwasya maũndũ Reverend maingĩ ĩ. Matonya kwĩka. Mũndũ akekwatye, asye nũvatiwe. Ya, ndakekwatye akasya nũvatiwe. Lakini we naku ta mũndũ mũka wenda kwasya wĩsĩ ũndũ ũmwe wĩkwa. Ndiĩsĩ ũndũ ũmwe. Wĩsĩ ndwele kwĩtha wĩsange o maũndũ ma vangĩ mesyĩkwatyo isu sya maũndũ maingĩ mekwa ũkesa kwĩtha no mwathengeanĩa kĩmwe. Lakini tyo maũndũ wĩsĩ maingĩ mũno. Yu for example, twose o mũndũ mũka mũito. Ethĩa na different, ndiĩsĩ nĩsyĩta sceneries kana kyaũ. Kwa kaito, nũndũ ti methwa meitwe ĩvinda. Aiye ndiũkĩta, kana mbonengana example isu tũnengane ila ingĩ. Yu nĩelesye ũsu, nĩwĩthĩaa nũtonya kũka ũmũnthĩ ũkethĩa no sawa, lakini ndekwĩw'a nesa. Kya ũkweli, ndeĩw'a nesa. Yu ta wĩ mũsee wake, waĩlĩte o kwĩthing'ĩĩsya na ũyasya nũleile. Well, ũyambĩĩa kũthi nza. You can still achieve intimacy without the sex. All right? Kũto kũthengeanĩa, kũhold each other. Yeah. Na kũmasajiana. It can go a long way, ũse kwĩthĩa even though you have not gone the whole way, no mwathengania wĩ na mũka waku na, kana mũme waku. Lakini andũ nĩmeleie ĩkala nthĩ makakũlania what. Makaeleanwa. Ĩĩ. Ĩĩ. No, by the way, things happen. Mũndũ akaĩ machenjia mũno, kesa kwĩthĩa wamũtwaie silimu. Waneneva. And so, after sia ya mbee, and so akasense the conversation of sex needs to continue continuously. How do we do it better? How can I make it better for you? Diseases affect the conditions kana diabetes, nũndũ wa loss of sensitivity. So how can I do it better for you? So, nĩ match ma wendi ma sex, kwĩthĩa yu tũte Nĩasya ata? Loss of interest. Wa lose interest. Twa lose interest. Twasye one of us nĩ wa lose interest. Kĩu no kĩthĩe kĩ kĩtumi kya twĩsa ũtanĩsya. Yu methwa na mismatch ya sex drive. Unfortunately, ũmwe nũtonya kumalũka. Kana methwa na mismatch ya drives, ũmwe nũtonya ũnyamaĩa vau. Ĩĩ. Na seriously, ti fair. Na it is not fair. Nĩweloweta. Sure. Ti partnership. Nĩweloweta. This is what I want, this is what I'm feeling. What do we do? Nĩngũũmĩa. Nĩngũũmĩa. Na ona mũndũ ekwĩa nũkũũmĩa, nĩ mũndũ ũtekwenda kumalũka. Ĩĩ. Nĩ mũndũ kwenda mũtwaano, ku therefore consider. Na maũndũ amwe ndwĩkaa nĩ kwĩthwa you feel it. Maũndũ amwe wĩkaa nĩ nongi wĩse kwĩthwa nĩ mwakwatĩanĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩthwa mũndũ mũka nĩwomĩĩsya, nĩ kenda, ona metũmĩa lubricant, na mũndũũme eanĩwe. Nake mũndũũme athĩkya kw'oko, nongi mũka eke ata? Eanĩwe nũndũ if you agree, this is my wife and I want to stay with her long term, then the best thing to do for me nĩ kũmũsatisfy. Ĩĩ. Na misatisfyle nĩ mingĩ. And a open mind and communication, discuss, do we use this, do we do that, do we go there? Ona kũtũmĩa sex toys, andũ mekweleanwa. Because this is an important part, an integral part of our marriage. That is the word. So what do I do? We do this. All right, na twĩtĩkĩle kana people should talk. Communicate. Touch base. Communicate. Tuwĩtie tu touch base. Touch base. Touch base. Ai. Tu touch base. Wa, Reverend. All right. Nĩkwatye ĩndĩ nĩwendee na ũkwata maũtao aa maseo mũno, nakwa nĩendee na ũsoma syĩndũ mbingĩ ũmũnthĩ. Nĩisomete syĩndũ mbingĩ ũmũnthĩ. Ĩndĩ nĩ mũvea kwa ala tũendanĩtye o ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu. Ĩsaa nĩ ya kelĩ, ndatĩka nĩ 15 syoka itialĩtye, na ĩndĩ twĩthĩa ndatĩka o mbũthũ syũkĩte, twĩthĩa tũiminũkĩlya kĩlungu kitũ. 0792 792553, wĩtha wĩna ĩkũlyo, wĩtha na comment, 23915, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na namba ya kĩseve nĩ 0792 792553. Kĩlungu nĩ Kathama ka Wendo. Twĩ kĩoonĩ kyaku, twĩ Facebook, twĩ YouTube. Ethĩwa wenda ũtũma ũtũmani kwĩsĩla Facebook, bado twĩ vau, no ũtũme ũtũmani waku nĩ kana ũkesa ĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa. Tũmanye ĩndĩ nĩ kyaũ wĩthĩwa ũyenda Reverend akũtetheesye. Ũla mũtumĩa wakũna simũ ĩ, ve ũndũ ngwona waĩle atumĩa ma matukũ aa, aũme ma matukũ aa, aũme makomanae, makekala nthĩ o makaea ngewa. Makaea ngewa. Tiw'o? Makaea ngewa. Wĩsĩ aũme makĩa, ndyĩsĩ makĩa nthoni. Mũtongoi TV, hello? Hello, Mũtongoi? Siniona ta wapotea. Right. Aha. So, ũsu nĩwatilĩka. Aũme maĩle, aka nĩmamĩtĩaa mũno, women are very social. And they talk together na matokea syĩndũ funny mũno. Na aka nĩwĩsĩ mayoveaa syĩndũ. Yu ta kĩndũ kĩũmũsumbũa, nethwa kya mũtwaano. Nĩmashare. They share. Men don't do it. Which is still okay. Not okay. Eka namba weta, ũũme wĩ vata. Mũndũ nĩwaĩle kwĩthĩwa ta mũũme. But, kwĩthwa ena environment, context, ũtonya kũea ngewa na aũme ala angĩ mesilĩle maũndũ ta meva, ta asu. Nĩmatonya ũmonelelya nzĩa sya kwĩka ata, sya kwĩsĩla. Ĩĩ. Kwĩtwĩ kanisanĩ, vala nthũkũmaa, nĩthĩe kĩkundi kya aũme. Na aũme aa nĩmathyũlũlũkanaa mĩsyĩ. Nũndũ wonaa ngwate mwaitũ. Asu maendaa kwona mũsyĩ kwa mũndũũme, mũmemba wa ĩkanisa yĩu. Mwenzao. Na nthĩnĩ wa kwĩkala kwitũ, nĩtũeaa ngewa. Kĩla Wakatano nĩtwĩthĩawa na kĩvotho kya aũme. Ĩĩ. Na vau ndeto no syĩkaw'a. No syĩkaw'a. I would desire it to go further, to go talk more. Lakini aũme kũweta kana I have issue with my wife, in my sex drive, with my what, ti mũno mũno kũwetangwa na andũ. Lakini ũkakomana na mũndũ, counselor ũtonya kũea ngewa, rather than the group format. Counselor ũtonya kwa, ndũkakw'e wĩ weka. Look for a counselor. Look for a counselor. Na ĩndĩ nĩ kavaa ũkakĩtavya mũndũ kũte kĩĩsa ũkũa. Aingĩ makusaa nĩ kwĩthwa meoka. Ti talk. Don't be alone. Talk, talk. Look for Neena, mantha pastor, no mantha o pastor waku, o ũkamũelesya. No mantha o mũndũ akaũtavya, ĩ, ngania nĩ counselor mũseo. Yũla wona aũme maimena kũthi kanisanĩ, makusaa nĩ kyu. Ende kanisanĩ, ti nĩ kwĩthwa nũkwatĩanĩa na kĩla kyonthe kĩvo. Lakini nũndũ vena social function a church place. Na yu mũndũ wĩna issue, ena ĩkũlyo ũkũlya vasita. The reverend wa kanisa yake, please, ndethye ũndũnĩ wĩva. Nũndũ ethwa ala angĩ ndũtavya ĩ, wĩtavya ũ. Ĩ. Makansela mativo, wĩtavya ũ. Wĩtavya ũ. Tavya mũndũ, enda kanisa. Na enda, nũndũ mũthenya ũmwe, kĩtae nĩkĩka ata? Nĩkyũka. Kĩtae comes. Sure. Nĩkwate nĩwĩw'a kĩtae comes. Sawa sawa, nganĩsisye ala tũtamanĩtye namo mũndũ kwĩtwa Daniel Wasua, asante sana. Asĩtye following the show, nĩ vaa Kenya, Israel. Asante sana. Salimia Reverend Sama, sana, Reverend sana. Ũsu etawa Alphonse Mwangangi, e ngalĩko sya Doha, Qatar. Ambĩa ngũkethye mũno. Thank you. Asante sana. Aya, sawa sawa, 0792792553, masaa makwa mangie kũthela, ndatĩka itielye 10. Ve mũndũ ũkwenda ũkũlye ĩkũlyo, ve mũndũ wĩna ũndũ tũtanamba kũminũkĩlya nũndũ nenda Reverend aneene, ethĩwa ve kaũndũ ũtialĩtye aminũkĩlye nĩ kana atũnenge ũtao wa mũthya na aitũvoya. Mũtongoi TV. Okay. Reverend, ve na kaũndũ wĩtha watialĩlya. Mũtongoi TV, hello? Hello. Hello? Ĩĩ? Ũneena na Boniface. Ongela wasya. Ongelanga wasya vaini ngwĩw'a. Ndiũkwĩa ĩ. Hello? Mwatukĩwa ata? Twatinda nesa ithyĩ. Ĩĩ, wĩneena na We, directors makwa, nzyaĩsyai wasya ũsu nũndũ ndikwĩw'a kabisa. Nũmbĩw'a yu? Neena mũno tũkwĩw'e. O yu nũmbĩw'a? Kwongelanga, wĩ mwisho yu? Ĩĩ, nĩ mwisho vyũ. Ĩngĩ nĩneena. We, ĩla wĩ mwisho, mwa ndiũkwĩw'a nĩkĩta ũkwĩw'a kwa vaasa. Okay. Amba ũsisya simũ yaku nesa na ĩndĩ wĩtũkũnĩa. Alright. Sawa sawa. Nĩkũlasya wĩtha ve na kaũndũ watialya ũkwĩw'a vaa mĩtaanĩsyonĩ. Nũndũ yu tũtonya kũtũngĩĩa ata ĩla mĩtwaano yataanĩsya? Ve ũndũ tũtonya kwĩka tũkatũngĩĩa kana mĩtuo ĩĩ ĩkathela? Yu wĩa ũseo wa kwĩthwa na counselor. Ũndũ wa mbee, mathi kwona counselor, ve ala registered, Kenya Association of Counselors and Psychologists, me moo, kana ũthi ũmanthe ordained minister wĩ vakuvĩ. Ũseo wa kwĩthwa namo nĩ kana nĩmongamĩlaa katĩ as arbitrators. They are neutral. At least, ideally, maĩle kwĩthwa me neutral. Wĩsĩ kwĩthĩa mũka waku aineena na mũndũũme aineena, ve na mũndũ vaa katĩkatĩ ũnũũmasilanĩthya. Na ĩndĩ kwasya ĩ, ĩla twavikĩa stage ĩsu na mũsee wakwa, ndyaĩlĩte ũthi kwa counselor nĩ weka. Twaĩlĩte ũthi twĩ elĩ, kana kwaĩle kwĩtha kũilyĩ ata? Mavinda amwe mũndũ ndũtonya ũthi e weka, ethĩwa ũla ũngĩ ndekwenda. Na yu nathi nĩ weka nĩtetheke ata na we ndekwenda? Unfortunately, ethĩwa yu nĩ vathĩu, nĩmũtonya ũtaana nginya mũkataanĩsya. Nũndũ ethĩwa we ndũkooperate na nĩngwenda mũtwaano ũendee, yu twĩĩka ata? Tutafanya aje? Ĩĩ, nĩwona yu kĩtumi kĩngĩ kya mĩtwaano kũthela. Mĩtwaano yonthe yĩ na issues. Andũ onthe me na issues, lakini kũlea kũtetheka nĩ kũthũku mũno. Aũme maleaa, ona aka nĩmekaa ata? Nĩmaleaa. Nĩmaleaa. So, wĩna counselor nũseo. Ũngame katĩkatĩ, na aimantha ũndũ ũkamwĩw'anĩthya. Counselor mũseo nĩ ũla nake ũmanthaa ĩ, mũkwatĩanĩe mwĩtũ. Alright? Ele ũmwĩa ĩ, don't say you. Akakwasya ũ. Nuwe, nuwe, asya nye. Ambĩa na Ũkeyona we mũseo. Ĩĩ, ambĩa na nye. Na vau nĩ vala vakwasya ĩ, ĩtĩkĩla ethĩwa wĩna responsibility nthĩnĩ wa ũndũ wĩva. Ũsu. Ona ũla wa kũlea kũcommunicate. Nĩsĩ aka malea ũcommunicate we. Mũndũ mũka expect mũũme amanye kĩla kĩ kĩlĩkonĩ. Endaa kũtavw'a ndanatavw'a. Endaa kwĩkwa ndanekwa. Endaa kwonw'a ndanonelelw'a. Na yu ayambĩa kwĩyũsũsya mũndũ ũmwe ũũ nĩ wĩva? Nĩ mũthũku. Na mũndũ asu onthe mũeme ũndesĩ. Ũmĩw'e yani ena stress. Na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Na ũthasya mũndũ ũũ ndakeaa. Communicate. Communicate. Kũele kwanza kwambĩa kwasya, "I am not happy." Kwa ngelekany'o. That is far much better than saying, "Wĩ mũndũ mũthũku." Alright? Kĩndũ kĩu kya kwasya you ti kĩseo ĩla mũnena counseling. Nena ele kwambĩa na I. I. Na ĩndĩ tata kwona ĩ, what is your role in the problems that are where? That are there. Tena zaidi ya hayo, ndeto ii sya ultimatum, kana ii ngito sya kwasya never, ti nzeo. Kana always. Ndĩsa. Ndĩsa, ti nzeo, twĩla nthĩ tho, shindwe. Ndwele kwasya, "I will never forgive you." Isu ti ndeto sya weta. Never. Should never exist. You are always a bad, isu always ti nzeo. Twele ũmanthĩa mũneneli ũngĩ. Ũkesa kwĩthĩa ĩ, many times ndiw'aa nĩ mwĩanĩe, it is far much better. Nona ũyĩka, which is far much better. Nũndũ ndũnamũsila. Ndũnamũsilĩla. Nũndũ kũsilĩla nĩ kwasya kana you can never change. All right. I hope you can change and you can mend your ways. Na ĩndĩ Ũwe ndeto ila sya kũweta. Angĩ ona twĩsĩ kwasya, "I'm sorry." Ĩĩ. Mathĩsĩ kwasya, "I am sorry." Eh? Ĩĩ. Please. And also focus on positive things, especially the small ones. Ũmũnthĩ nĩwoka na angethya. Na twaangethasya. That is a change. Nũngũnie simũ. Tĩkĩtaa kwasya ĩ. Nũkukusiwe kũ na ũnethea. So, focus on small changes. Na yu counselor mũseo nũla ũmũnengaa timeline. Twambe kwĩka maũndũ aa. Asongea twĩaĩ. Ũtona kũthi ũkuĩe kĩveti kyaku lollipop. Na ndwĩsĩ we no ĩndĩ wambĩĩa kanini kau, as you say, nĩwathi nĩwakethya kĩveti kyaku na mwĩkalĩte mũno ũtathi ũkakĩkethya. Ũyamũa ũmũnthĩ eka nĩkĩtwaĩe ka lollipop. Andũ akwosa kĩasye thank you kĩyũkũlya ũla wĩtwaĩe, koethĩa tekw'o. Now, isu nĩ games aka ma play ya emotional, psychological. For example, game ya mũndũ mũka kũvindya, ũvindisya. Ĩndĩ nĩ kyaũ? Ĩndĩ kyaũ? Ndeka ũtavya. Ĩĩ. Methwa maipanisha mũme moo. Ĩvatonyeka nũndũ wa lack of communication, mũndũ ũme ndesĩ thĩna ĩmwe. Ĩĩ. Kana weekĩta ũtũma nũnzyũ. Ĩĩ. Nĩ kenda mũndũ ũme amwĩsũve na amũthaithe. Aume manoawa, nĩ manoawa ichu. Maendete. Avika vandũ akasa na ndũvindi. Ĩĩ. Nake nũndũ superior. Ayu navindisye nĩkĩ? Ĩĩ. I should have talked kitambo. Akani, women are very good at emotional games. Ai, ndatĩka sitũ syathela, Reverend. Thank you. Ndatĩka sitũ syathela. Thank you. Kĩndũ kĩu kĩna mũyo, lakini tĩkata masaa mayathela. Masia ndatĩka 2. Na nĩenda kũnenga between ndatĩka 3 na 5. Nũndũ masaa nĩmathela. Okay. Ũtũnenge ndeto sya mũthya, ũtũvoye, ũvoye families na ũwete mũndũ enda ũkwona akũkwatĩa ata. Okay, okay. Facebook, nĩna page yĩtawa God Speaks Today with Reverend Jackson Mutinda Musia. Mantha tu Reverend Jackson Mutinda Musia. YouTube bado same thing. God Speaks Today with the Reverend Jackson Mutinda Musia. Kana ĩngĩ nĩ ya Kĩkamba, Ngai nũnũũneena ũmũnthĩ na Reverend Jackson Mutinda Musia. Na ĩndĩ ethwa nĩ namba ya simũ, namba ya simũ nĩnenganawe va. Okay, ethwa wenda ũmantha na WhatsApp, it's the best option, nĩ 0720 332356. Mũyasasya ndono mũonza. Noti. Noti. Zero is noti. Noti, mũonza, ilĩ, noti. Nina itatu, itatu. Niambie kwa Kizungu ndio nikwambie. Ilĩ, itatu, itano, thanthatũ. Nimewesimek. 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 Noti mũonza. Noti mũonza. Ilĩ noti. Ilĩ noti. 33. Itatu, itatu. 22. Ilĩ, ilĩ. 56. Itano, thanthatũ. Sio nĩyo namba ya Reverend, wenda ũmũvikĩa. 3323. Oh, itatu, itatu, ilĩ, itatu. Alafu 56. Na itano, thanthatũ. Sio nĩyo namba yake, ũkenda ũmũkwatya, kanisa ũtwĩe nĩ wĩva? AIC Kenya Israel. Kenya Israel. Vaa Masaku ĩndĩ. Mĩwani ũkwona no DCC. Mũkwatye. Aha. Mĩwani DCC, Machakos. Machakos County. Nũndũ nĩtwavika o vandũ, ethĩwa ve kĩndũ kĩngĩ, tũkakomana mũthenya ũngĩ. If God wills. Tũminĩe, nũndũ, if God wills, the topic is very wide, na yĩna maũndũ maingĩ ala makuĩte mũtwaano. Kwoou, asante sana. Na ũtũvoye nĩ kana tũminũkĩlye. Thank you so much. Tũvoye. Ngai waitũ, Watũnengie mũtwaano wĩthĩwe vo kwondũ wa kũtũtethya. Lakini mũmaitha na maũnzũ maitũ ithyĩ ene, na other factors externally, ona ma maũndũ ma silikalĩ, ona ma mbaĩ, ona maũndũ ma ndũa malikĩla mĩtwaano na kwathũka. Na ũtethyo andũ maĩle nĩ ũwona, meka ũwona na menda ũtaanĩsya. Na nĩkwanyamaie syana mbingĩ vo, kwanyamaa iveti na aũme. Mwĩthukĩĩsya wa ũmũnthĩ, Yeova namũvothea mumo waku special. Nĩ kana Yeova ethĩwa e kĩveti kana e mũũme, Ngai witũ, ndeto sya ũmũnthĩ masiiw'e na kũithaũmya, kũisũanĩa, nĩ kana mavikĩe kũsyokeanĩa, mavikĩe kũthangaany'a na kũtaana Ngai witũ. Twavotha nũndũ wa syana syoo syeko suffer these heartbreaks nũndũ wa makosokoso ma asyai moo. Na navotha special grace to the children of divorced parents. Ame Yeova, make a continue in that pattern. Mumo ũmavikĩe andũ maku. Mumo mwĩanĩu mũseo ũmavikĩe ũmũnthĩ. Na nĩ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto twavoya. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Asante, mũsyaĩĩsya witũ ĩndĩ wa Mũtongoi TV. Ũu nĩvo twenĩe kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwa onthe ala ĩndĩ twĩtamanĩtye kuma saa 4 kũvikĩa vau ĩndĩ nĩvo twaminũkĩlĩlya nginya Wakatatũ ũngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ o ta kĩĩ kya Kathama ka Wendo, kĩla kĩkũkĩaa kĩla Wakatatũ. Wĩ nakwa Aunty Carol, kwa directors makwa, mũndũ wĩ Kasanga, mũndũ wĩ Toby, mũndũ wĩ Jose, nĩ mũvea, mũndũ wĩ Alfie, ethĩa evo nĩ mũvea mũno nũndũ wa ĩthĩa ĩndĩ mwatũtetheesya nĩ kana kĩlungu kĩĩ kĩthĩwe kĩ kĩseo. Reverend, kethĩa o mũsyaĩĩsya witũ tũiminũkĩlya. Okay, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, you are in the right place. Aya, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Athimwei na mwĩthĩwa na mĩtwaano yĩna mũuo. Amen. Bye bye. Hey, bye. Thank you. Ĩno nĩ Mũtongoi.